I Zogam ah zavom lei a kicin zihziahna khua khat gam khat ci ni, i Zogam ci ni na, ken zong i Zogam a khuate pen a min zong a vekpi a thei lo. Tua khit takteh a khua i theih hang pawlkhat a khua i tun ngei lohna le a khua i tun ngei hang a gam a lei min uh khua khat in ah gam i neih takteh tua i gam sungah a min. Gentehna ko khua bang ka theih pen hin cin Gopi Vum cih mah. Hua, Tuivel pang, Tuivai pang cih mah, a tuamtuam Tangka cih mah, tua dan a i neih dan mah in ah khua khat tek in ah i gam i lei sungah mun le mual pen min lawh kinei tek mah tawh in ah tua live ka khahna, la den a tua video, a video a khahpa share sawl leng zong lemsa lo zaw sop ka hih ciang a maw in ah tua ken record kik in ah ama i hih pen tua pen ken den a ka page a ka ten khat le nih zong na en le uh cin. I Zogam pen mul kimuai, Pasian in mu leh, mu leh hi lo, Pasian in mu mahmah ding, thei mahmah ding ahih takteh Pasian khasia mahmah ding, Pasian dah mahmah ding cih ka muh takteh tua pen a diakdiak in ah ken hih pen Pasian ka hih loh hangin ah Pasian dinmun ah a awng a pau dan in ah kituat in ah ka lungsim ah om thei lo. Tua in bang hiam cih leh den in ah ka video hihna a no na na en le uh cin minute 3 zong pha zo kente, minute 2 val deuh a zaihte zong siam maw in ah bang teng kimu hiam cih leh beng lei, beng kho kawm in ah tua beng, zavom ci un ah zavom hin cin maw, beng lei ci in ah tua kim ah i mi i state pawlkhatte ngiat, na sem ngiat. Tua khit takteh zu sai khawng zong huan ngiat, a sunga tua beng khawng a nasemte zong a gim a tawl ciang ua zu sai ahi zong sai tuamtuam ci ni, a gen ngam lo zong pawlkhat om lai in cin. Numei pasal paktatna khawng zong om ding ahi ve. Buk neuneu dan khat le nih om in ah. Tua khit takteh ka lungsim hong khoih kha penpen in bang hiam cih leh tua zavom lei kim ah tua pa hanciamna tawh cin a min zong a mau lo in na ngai le uh cin a khuapi tuipi u le nau a kei le khuakim khuapam ahih leh a tua ten thei nu cin thei pen in cin ah ken bel thei lo ka hih ciang maw. A mi a sa i Zogam zong i cih dan mah a i ciah lohna nak sawt lua. In ah 2005 ka khua uh ka phak nunung penpen 2005 hi in ah, 2005 kum a ka khua uh ah nitak nih bekbek va tamto maw. Tua khit ciangin ah Zangkong lam tuaksuk Mali a pai in ah hih US gam dong a kipaisuak, a kizinsuak, a kitengsuak hi in ah i theih lohna sawt mahmah ta, kum 20 cing ta maw. In ah tua hi ciangah tua tengah ka lungsim hong khoih kha a om pen bang hiam cih leh hih tengah ko biakinn khat tua pa hanciamna tawh nei ung ei hong ci in ah a tua biakinn ciang pen hoih lai. A tua biakinn a lah khit ciangah thu a gen teng in ah ka lungsim hong sukha mahmah. Zong dah mahmah huai. Zong khasiat huai. In ah RC biakinn khat amau deu bukai in hi tawm ahi ve, tua zavom kizuakna, zavom lei, beng lei ci ni a tom in ah beng lei. Tua kim ah RC biakinn ci a biakinn bang ka et ciangin ah zazi mahmah bel hi in ah hih puanbukte a kaih uh in tua tungah singlamteh om sawnsawn maw. Hih singlamteh pen singlamteh i koih man a Pasian in ah hong pakta leh Pasian in ah misiang midik ahih kei leh hihte pen a lai bangzah takin ah siatna a bawl uh zongin ah Pasian in ah ken pakta veivei ing ei hong ci ding khawng a khat veivei kituat ahih kei leh biakinn khat. Tua ciangah Lai Siangtho sungah ka lungsim ah hong kilo lian bang hiam cih leh na sat uh leh lah sa vet un la, na vot uh leh lah vot vet un cih pen ka lungsim ah nakpi tak hong kilo. A gei a mi tampi takte in siat nading beng lei nasia taka cing in. Tua mualkuam khempeuh pen beng lei zavom lei a suak in. RC hi leh khikhin, ahih kei leh a tuamtuam biakna hi leh thu ngen, Pasian min phat hi kha mah ni. Ahi zongin a tuni-in ah khauh taka ka gen nop, i mi i sate sungah hihte pawl pen thunget kei tawh zong amau a pi uh hi khol lo in ah, hua tengah a na vei mahmah khat. Gentehna bang tu kim bang pen Tonzang ah dinga a galkap khawng a zong a om kei. Tonzang kuam teng, Tedim kuam pawlkhat teng ahi ve maw, tua bengvom a kicincin. Ahih ciangah tua tengah i thautawi i mi i sa makai deuhte khawng bangin ah na chengchia uh maw, ahih kei bang hiam khat na hih leh, Amau tua tung pana sum khawng na ngen sawnsawn inah thauvui thautang lei nadinga amau zong na na hih ngel ding, tua bang khawng ahi uh leh bel thupha om lo semsem ding. Inah i gam pen hong sia semsem ding, hong mulkimhuai mahmah ding. Ka mitkha bangin mu ka hiam cih leh den inah tua biakinn ahih kei leh tua zu zuakna hi ei, zu khawng zong kingah ei, sai tuamtuam om ei kici ahi ve. Tua sung pen khatvei ciangah vut le vai zong Pasian in a suaksak ding ahi ve. Bang hun khatte maw? Inah tu le tu bel hi pah ken cin khat, bang hun khatte Pasian inah a hehna meikuang khat, mihing khat tungtawn pan ahi zong, kipawlna khat peuh ahi zong, amau le amau ahi zong bang hia khat bel om ding ahi ve. Ka mitkha ah tua pen a om suak a mu lo. Inah ka gen nopna tua a inn lam deldalte uh a om suak a mu lo. Bang hun khat limlim cianga pen vut le vai hong suak zikzek ding ahi ve, tua dan munte na en leu cin. Tua hinah biakinn dan khat, mi nuntakna tampi a susia ding, beng lei cingin ahih kei leh zu huan inah a gei-ah biakinn hi inah bangzahtakin Pasian min i lawh hang Pasian a lungkim tam cih pen ka lungsim ah nakpi takinah hong om inah vei pongmawk kai ve maw, tua ka lungsim khat nuam lo pongmawk e. I Zogam Pasian in thupha pia nuam mahmah, thungenten zong nak ngen mahmah hi ta leh thupha Pasian in piak ding zah i gam i lei hong piak theih lohna pen a sung a nit cih taka a na nin a Pasian mahmah in khatvei hun a sakte hong siansuah dikdek kei leh a na kihuai mahmah, a nin mahmah, nasepna nak om mahmah ciangah Pasian pen lungdam lungkim vet lo ding, bangzah takin a tua tengah khuk polzen in thu a ngen uh zong, zingsangin a deihtakin thu ngen in a den ciangin ah tua mi tampi takte nuntak nading beng lei kho, beng lei a naite khawng suk in a zuak in, mi tu mi tate khut sungah va tun takte innkuan nupa kikhellawhna, ta le nau tampi tak tawh mi a kikhellawhna, a na kithahna, a na piangna ahi lam pen amau thei mah uh ahi ve, a thei lo hi peuhmah lo, thei pipi ahi uh hi. Tua pen kei bang lemsa vet lo. Tua hi ciangah hih munte pawl pen a diakdiakin ah a khua a tui khawng in zong Pasian thu, Pasian hong lungkim kei photphot le tua mun le mual, tua gam le lei pen cina ahi ve, cim. Tua ahih manin ah tu laitaka sum lom ngah pen na zong hi kha mah unte, ahi zongin ah tua pen thupha om vet lo. Tua hi ciangah kei bang ka deihsakin hi leh, dena bang RC a i neu muh i kona hi kei in ah, a video sungah a om tetekin a genin RC biakinn hi tengah koih ung ci-in ah, a tua bang ahih leh zong RC a topa ahih kei leh a phungzi i ci phial zongin ah, a tuamtuam a zalian tuamtuam, a pastor a tuamtuam om uh ahih takteh, tuate na hih bangin ah na hih uh leh ei RC panin ah hong kisang lo ding, hong kihawlkhia ding hi ci-in ah, lai bek kipia ngam lo hiam, kichengciau ngam lo hiam, kigen ngam lo hiam, kigen thei lo hiam a ci kai ve. AG lian bang hi ung hong cih leh kei bang pen amau a na zak, a kizasak sawn, a kizasak sawn kei zong kei bang pen AG Pasian nasem khat ka hih manin, tua beng lei lian ah AG biakinn hi tengah beng kicinna ah na na phut ung ei ci-in ah, tua tengah a AG a gei-ah khamtheih deihtak zuakin om lian le bel ken deihtaka a min uh tawh lo dingin ah deihsakna tawh gen ding kai ve. A san uh le san loh le, a kikhel le kikhel loh bel thu khat. Tuna a RC te tavuan pian dan khata hong bangin a RC zong mindaisak, RC bup hi lo ding. RC i cih hang zong RC khempeuh pen vantung gam tung lo ding hi zenzen lo. Jesu honpa le gumpa na sang taktak a om nak uh leh nak tul lo ding. Tua hi cianga a RC makai lam panin ah RC bang zong sikan a kineisak mahmah le zong a nei ama khuapa zong a kithutuak ahih takteh limtak banga gen ngam ding. Tuiphumte zong tua banga om le a tuiphum makaiten zong tua banga na om uh leh ei pawlpi, ahih kei leh AG ahi zong, Seven Day ahi zong, UPC ahi zong, i Zogam a pawlpi EBC ahi zong a tuamtuamte, tua banga makai lamte na daidam takin a Pasian thu tawh limtakin a guai hih bang na hih kei un. Na hih uh leh zong mah tawh a kilangkhia loin cih bek khat bang khat, warning khat bang khat, kipawlna ahih kei leh kipawlna min maw, ahih kei leh pawlpi min tawh maw, kihih thei lo hiam, kihih ngam lo hiam a ci kai ve. Pasian nasep pen i luang mah kham ngama piak ding a kulte pia ngam, sep ding a kulte sem ngam, gen ding a kulte i gen ngam ding tua pen Pasian nasem le tua pen a diakdiakin ei Khristiante nuntakna tua pen makai hihna ahi ve. Ko bang gentehna in ah ka biakinn sung vuah, tu sung zong Sia Kham Khual gen teng pen kisial kawikawi in ah, a tua biakinn sung khawngah kei a na ka na gen ka na buaipih kiaukiau teng mah zong na hi, pawlpi dang zong hi lel ding ahi ve. Naupang pen i ta i naute kikem khol lo. Nu le pa na biakinn a tun ciang vua biakinn pana bang hong hi uh hiam cih leh, a tate uh biakinn pan phone hong tawisak uh ciah biakinn a tun a takte biakinn ah game kimawl tawh, ahih kei leh biakinn hi na thungetna hi na phone pia kei leh a taneu pen khong kah cihtak kap kipei kia in biakinn thungen khong a pai pung huang thu nangawn ngensak lo. Tua pen kua kisapna hiam cih leh nu le pa hi. I inn pan limlim a phone khong biakinn ah i pai cianga i tate khut sung pan bang hangin a en lakhia ngam lo, bang hangin a en kepsak lo. Biakinn pen amau game kimawlna khan, kimawlna mun, ahih kei leh bawlung suihna mun kisa. Tua ahih manin ah nu le pate tungah tampi tak om. Ei pen nipi ni a kimu in ah tua pulpit tungah i vei luat i muh ciangah a kigen in. Pawlkhatte bangin ah siate hong hangin ah, ahih kei leh hih bangin hong hanghang le zong a pawlpi bup a tai ding hiang cia peuh a eng pau a, a siate kawk lulu a peuh a pau ziauziau khawng om. Tua bang khawng zong Pasian in awi lo ding. Pastorte khawng in tua banga hong gen zenzen le hi mah ei guai, i siapa cih thupi hi, tua danin zui ni cia a support hi ding. Tua ahih kei leh pulpit tung khawng a siate khawng in veina tawh hong taina hong genna khawng a om cianga a thauh ahih kei leh a gen dan khat lulu a i om pen tua zong a Pasian nasemte i panpihna hi ngiat lo. Pasian nasemte min a neu muh nading le a gen a bang a leh mi a kap, mi a tawng, ahih kei leh mi lungsim a siasak dinga tua banga a tawh suahsuah pawlpi mi khawng zong kiom thei ahi ve. Siate khawng in a tua banga ahih kei leh crusade bawlna ah speaker khat khawng in tua banga hong gen le hong deihsak hi cia pen ei kidem dawm dingin upate khawng a diakdiakin ah nupi makai, khangno makaite khawng guai hi mah ei tua. Siapa cih dan, ahih kei leh speaker pa cih dan, ahih kei leh i makaipa cih dan in tua hi hanciampih ni cia ei a hanciam a pa pah ding e. Tua dan khawng hi leh i pawlpi, i khua, i tui, i omna pen hong khangto pan ding ahi ve. Inah thuman thutak a deih khat inah, ahih kei leh a mu khat in a hoih lo a muhte a gen ngam takte support lo inah a leh a maka peuh lehlakin eng pau in, sawi pau in cih khawng peuhmah pen cikmah a, tua innkuan bangkua pen Pasian inah tua thumanna a kici, ahih kei leh tua thupha pen tawh kigamlasak lai kha ding ahi ve. Tua ahih manin ah i vekpi in i om omna i pawlpi tekah i ta i naute khawng zong biakinn ah Pasian zahtak dan, biakinn sungah om dan, gamtat dan pen i hilh ding. Tua pen a thakin ah koikoi ah, koi gam koi gam ah na om zong, Kawlgam ah na om a, khuata ah na om zong, US ah na om a, khuapi pen ah na teng zong, tua pen nang ta uh ah. Tua hi ciangah tua banga a support zo lo, a support thei lo na hih leh zong pau lo ziau ding, gel lo ziau ding, tua pen hoih zaw lai, mite na hong sangsiam zaw lai ding. Tua ahih manin ah tua pen a kidophuai mahmah thu ahi ve. Inah a gen ngam a sem ngam khat a om leh ka gen nopna thuman thudik ahih nak leh a tua a gen ngam a sem ngam na makaite pen support ziau ding hi ziau lel. Tua hi leh naupangte ahih kei leh numei naupang in zong na makaite pen hong zahtakpih dingin zong bang hiam khat Pasian khat zong, Pasian mel khat zong kilang khia baih ding ahi ve maw. Tua pen Zomite pawlpi tuamtuamte ah a kisam mahmah thu khat ahi ve. Tua ciangah pastor cih pen tai a kul leh tai ding ci ngiat ahi ve, hilh a kul leh hilh ding. Tuate phat a kulte zong phat zel hun pahtawi hi inah a vekpi a kihilh tua pen pastor nasep ahi ve. Tua ahih manin ah i pawlpi ciat khawngah hong phatphat a, i thanemna khawng hong gen zel ngam a om kei leh tua na pastor pen nang migi ci mawkmawk ding hi teh, a taktaka a lungsim takpi tawh hong vei het lo Pasian nasem pastor, Pasian nasemte hi zaw ding ahi ve. Tua hi ciangah hong tai hun om ding, Pasian thu hong gen ngeungeu hun om ding, a kisam a om leh innkuan sungah nu khat pa khat in innkuan sungah ta le naute thumang lo, vaksuk vakto a ut dana om leh a nu maw a pa maw khat in khauhtaka hong pau ngam kei nak leh tua innkuan pen a cimcim hi ta ahi ve. A nu le a pa khat in deihsakna tawh deihtaka mun hong la a hong kipat kei leh tua innkuan pen a lauhuai hi ta. Tua ahih manin ah i kisap mahmah tua pen Zomite pawlpi tuamtuam, Malaysia hi ta leh, gamdang hi ta leh, koikoi India, Kawlgam, US sung i tate in ah i Kawlgam i om lai-ah iPad khat zong a kizang zo lo, phone khat zong a kizang zo lo. Na inn ah na om takte na tate mi khatte iPad khat ta khawng leisak in ah a ut uh leh mit nai liak luak liang a khitui luang liang a ensak in, a ut uh leh lawn ziau cih khawng. Kei ta tawm ka neih man hi loin ka tapa pan Sianbawi in ka neihsa limlim uh tua banga peuh lawn ziau thusim lo ahi mu ngei lo mai kai ve. Tawmkhat a heh awm a, tawmkhat a hih ciang zong zadah mahmah lel kaih cianga tu dong Pasian thupha tawh om lo ahi ve. No na tate uh hehsak leng a tawi uh phone khat, iPad khat lei denna maw, ahih kei leh tua a nu a pa denna maw, tua zah donga na tate uh pen no a tua dana a gilo a kheltat dinga no nu le pa mahmah in na pattah na hi ve uh. Kamkhel khawng ka gen zel, ka gen ngei khat mah bangin ah kamkhel a zangzang ta le naute i nu le pa khawng na en le uh cin, a nu le a pa migi in kitawng ngei lo in kamkhel zang ngei lo napi in a taten zang ci om ngei lo ahi ve. Kamkhel fuck a ci mah, a tuamtuam mah ut ut a hong pau ziahziahte maw, na na ngai le uh cin a nu le a pa kamkhel mahmah a, a inn vuah a kici giapgiapte, nupate, i suan le khak ta le naute mah pawlpi ah zong koikoi ah zong tua bangah hong pau lel ding uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh naupang i cih pen amah i nu i pate zak, i nu i pate in hong paukhiat i zak dan a tua pen a kipau ahi ve. Pasian a it velvel takpi khat, ahih kei a kidawm thei mahmah khat hi, nu le pa khat hi, suan le khak pen hong hoih veve lel e. Tua hi ciangah ei pen tua dan a khat veivei Pasian a it lua a zahtak lua bangin a tawpna a i ut takte kisel vanglak leng zun ko ek ko a, a kikoko nupa kam khelkhel khawng mate veivai viaivuai pheiphuai phiaiphuai, sisu ko, nang bang dekdawk kong vaksa cih bang a tuamtuam a kihihi i ciangah tua pen ta le naute na amau nu le pa mai-ah lalah hong sin ngam lo, hong gen ngam lo uh ahih ciangah tua pen a lawm le a gual, ahih kei le biakinn khawng, Sunday school khan sung khawng amau hong zangkhia, hong sinkhia, hong practice in a hong mian mahmah na hi ve uh a, tua na mission nasep uh pen. Tua ahih manin ah tua tawh a kizom in ah den a ka gen beng pen a kizom toto ahi ve. Tua ahih manin ah i deihna bulpi a den a beng Zogam a zavom lei a kici pen tua kipawlna pawlpite na hih bangin nong om uh leh i pawlpi na kisang zo lo hi, i pawlpi zong daisak hi uh teh, cih khat bang khat, laikung laidal khat kihih thei lo hiam, kihih ngam lo hiam? Kihih thei in ah kihih ngam lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a tonu topa hi ta leh zong, RC hi ta leh zong, pastor nu pastor pa hi ta leh zong, pawlpi tuamtuam te hi ta leh zong, a tua khamtheih pana a lap gip khawng uh kipiapiate pen dai ding uh ahi ve. Tua hi ciangah i pawlpi mite khawng a hoih lo vankham khawng zuak cih thei gegu in a tua bangah a kisap leh gen zel bel a kul dan khat a kei bang, gen ngam bel a kul ding dan khat a kei bang ka mu. Tua ahih manin ah tuni in ah bangbang ahi zongin ah tua i Zogam pen ka muh ciangah kei nangawn ka lungsim nuam lo ahih leh Pasian a lungsim na taktak di ve na ci ka hi ve. Beng lei gei-ah biakinn khat hih deldal pong in ah zukhamsa a kikhawm ngeingai lai ding uh ahi ve, tuate na en le uh cin. A ut uh leh tua a biakinn pam khawng a buk neuneute khawng a numei le pasal khawng a ut uh leh kituah phei lai ding ahi ve. A video a na ngai le uh cin hua teng a sai om ei, zu sai zong om ei kici ahi ve maw. Zu sai ahi ciah a gen ngam lo uh zong om ding ahi ve. Tua hi ciangah tua pen a nak dahhuai lo mahmah dinmun ahi ve. Tua ahih manin ah i khua kipawlna maw, ahih kei leh tua pawlpi kipawlna maw khat in tua pen i gen ngam. Ka gen zel mah bangin ah ka Mauvom khua leitang vuah beng kicing leh ken gen citak a hong gengen lel ding ka hi ve. Tu dong Pasian thupha tawh kicing lo. A zuak kiaukiau i theih loh a khat le nih bel nidang in ah om ngei tuak in. Ahi zong khat le nih a kipat ciang a kiman, ahih kei leh tun dam lo gawp uh, zawngkhal gawp, a tate khawng uh zong kithehthang, ahih kei leh amau mahmah hi nelnul cih gawp in thupha ngah mahmah khat zong om lo ahi ve. Tua hi ciang a tun bel a sem lian om nawn tuak kei, nidang in ah khat le nih a zuak kiaukiau tua khamtheih tawh a na kizom, amau neih zong hi lo in mi sawltak peuh a a na pai khat le nih om tuak ahi ve, ka khua uh zong nidang in. Tuate nuntakna khawng i et ciangin ah enhuai vet lo. Tua hi ciang a koikoi a na om zongin ah tu laitak sum nei pen zong khamtheih hang hi kha ni teh, tua pen thupha ngahna om vet lo ding i Zogam ah. Tua ahih manin ah a kigen sawn theite zong kigen sawn ni. In a mimal a bang tua bang a gen ngam zong om lo ding ahih takte ken kong gen pen pawlkhatte in ah hong sih muhdah zong om ding hi ve. A hiam phamawh lo. Pasian min tawh hong kimuhdah zenzen hang, hun khat ciangin amau hong kikhel dingin ah, aw, tua lai-in tua bang hong na kici kei leh ko hih danin tua ci suak ding cih kammalte ci panna khawng khatvei ciangin ah ei sih ma zong hi, a kiza thei, i sih khit ciang zong hi thei, om veve ding cih pen kei bang um ka hih ciangah a gen ngam. Tua ahih manin ah tua pen min daihuai lo mahmah. State dang a Chin, Chin a kici Falam Khalkhate khawng bangin zong hong mu leh zumhuai lo mahmah ding. Guai, tua leh Falam Khalkhate gamah beng lei tua bangin a kicing hiam? Zomite, Pasian in hong teeltuam, Pasian thupha hong piak, ahih kei leh i gam i lei it kei in ah Falam Khalkha lam ah beng lei a kicing zihzih a kigen tu dong za lo ka hi ve. A cing kiaukiau a om leh zong a sim a tham hi in cin, a tamzaw pen zavom lei, beng lei ci mai ni, a beng lei pen Tonzang ne pha deuh. Tua khit takteh Tedim ne pha deuh. Koi kuam tengah om hiam cih leh Tonzang ne bang ka neu a kipat, ka theih ciang a biakna inn ah hong sawlkak le hong ko hi keng. Tua khua le tui, tua gam ka et ciangin ah RC biakna a tamna tua kim pan a kipan den ahi ve. Tua hi ciangah RC pen ka zahtak lohna ka gen hi lo in ah, RC pen zahtak huai zong thupi uh. Kipumkhatna khawng peuhmah, tua khit takteh a topate khawng phalna lo peuhmah khawng a pawlpi phut thei a bulpi lam cicih khawng tua khawng bang pen pawlpi dang AG te ahi zong Tuiphum te zong pha kei. Zahtak huai lua, kimakaihna ahi kei leh kipumkhatna ahi zongin a citciat khatah tua Phaisat lam a kici Suanghoih gam i cih khawng a taktak a RCE thahat nai ve, ko lam pana ka pat. Tun Tonzang ne ahi a kihihna khawng na en leng zong khat le nih mah na na hi pian ahi ve, a pawl dangte zong om lo mahmah ding ahi ve. Khat le nih bel om ding ahi zong a meng pian a RC tam deuhdeuh na pian a tua om ahi ve, tua khamtheih citciat pen. Tua hi ciangah pen hih pen RC lam makaite na warning kipia mai in, no le no mah tawh hih pen hoih lo hi, i pawlpi hong daisak hi ci ding. Bang hangin tua zah in a tua dong in a bul gen ka hiam cih leh ka neu lai un a ka khua vua ka theihkhialh kei leh Tuiphum AB om ahi ve, tuate RC om. Tua khit takte AG cih khawng, EBC khawng a damdam ah om to hi. Tuna Laipian khawng bel om nawn lo, Laipian inn khat a om, Ceca nupa khat a om in a, tua a nupa un si khin in a ka khua vua om nawn lo. In a ka neu lai a, ka neu mahmah lai in a pawlpi hong suak un ci a hong kizol mun mahmahte sung pan ka nu le ka pa pawlpi hong zol un, hong pai in a hong zol den pen Vaivet pana RC ka gangte khawng uh hi in a, tuate khawng hong pai phadeuh Vaivet lam pana, Suangsang lam pana piangto, hi ka pu lamte pen RC tam sese uh ahi ve. Tua in a ka khua vua hong pai uh takte RC hong suak un, tua khit takte Khuadam khawng a maw, Khuadam a RC siate bang ka nu lam, ka pute beh khawng na hi sese uh ahi ve, ka pute beh lam pen RC tua lai a tam, tun bel a tua ci nawn khol ken cin maw, om sese ahi ve. Tua hi ciangah hong pai uh takte ka nu le ka pa kiangah, no zu na duh le zong zu hang pongman a huan thei ding, za zong limtaka tep thei, tua ciangin a kikham vet lo pen tua lai a hong zolnate uh pen i bil kha i neu hang kithei ahi ve. Zu tung mate Zo zu pen suak taktak no tep thei ding, suak taktak no tep thei ding hi uh teh. Bilh thei ding, zu ha khawng cin tua tawh kizol den in ka nu le ka pa bangin a, tua pen ka pa bang a kamtam lo hanga khat veivei zu tung khawng le zu ha ciang tawmtawm ciam nuam ahi cianga tua pen RC hong suahpih ngei uh ahi ve. Laipiante hun khata hong paito leuleu, tua dana hong kizol maw, Pasian thu tawh kituak maw kituak lo ci a kuamah tekin zong i tel ding. Laipian ka khua vua hong pai a, amau gospel ci mai ni e. Laipian pa, Pa Pau Cin Hau min tawh thu ka ngen hi Pasian cina a talu hum ci khawng bang i neu cika i muh cilna. Tua Laipian pawlkhat Cikha pana tua a min zong mangilh ta ngen, Cikha pana gospel hong paito, tua khit takte tua koi lam ahia, Singzung ahia, Sing unau le koi a kikigawm ngengan ka khua vua tawlpi khat hong tau maw i ve, kal nih kal thum. Tua Laipianten mi a si zung leuleu cianga zu Zo zu mah pongman kitep thei. Tuate pen kikham lo. Hi lian ahi cianga hi gel tawh RC le Laipian in ka neu lai-a ka nu le ka pa pen a zol ka bil kha ka zak tiaitiai. Ahi zongin a tun bel tua danin kiom nawn kei in a pawlpi tekin zong hoih lo ci mah hi in a. Ka gen nopna ah zu le za kham theih ahih kei le Pasian deih lohna khawng tawh pawlpi a kilam, ahih kei le a khangto pawlpi cih khawng kha thu cidam ngei ngiat lo bangzah takin a mi i tam zonga etteh huai vet lo. Tua ahih manin a tuni in a, a diakdiak in a RC te ka muhdan a tawh ka gen hi kei, deihsak lua. RC bup khang loin hih bangin kham theih ahi lo, a dangten zong hih lo a ci peuhmah lo, meng deuh a ka gen hi in a, a diakdiak in a hih zavom, hih beng tawh kisai pen kei neu lai-a ka theih, a khua a tuiten zong no zong za ngei nu cin aisih cih lam khawng, phaisat cih lam khawng, tua khit takte suanghoih, ko kim nai penpen a suanghoih te bang pen beng lei cing mahmah ahi ve nidang. Tun zong khawng mahmah lel lai-a um kai ve, tua kuam khawng a kipatna kei neu lai, kei theih ciang ka theihkhialh le lang maisak un la. Tuna koi teng a Tonzang kim ah a Phaitu kuam khawng zong hi dei ve maw. Kei a ding bang ka sungte ahi ve. Tua khit takte a dang zong om ding ahi ve. Tua ciang a pawlkhat hi ka thugen a pat pan a tawpna limtak na ngai le uh cin bek ka deihsakna thei ding. Tua lo a pawlkhat in a khat a khat a hi zong om ding in a. Tua pen a tua khat lian na ngaihsut le pawlpi khat hong sawlka hi, hong mudah hi, hong neu hi, hong zuak hi a ci nuam om ding na hi ve maw. Tua pen i Zogam a ninsak hi ve a taktak a. AG na hi a beng na na cing zong, Tuiphum na hi a beng na cing zong, Laipian na hi a, RC na hi a, EBC na hi a, UPC na hi zong a maw tawh, a tuamtuam Seven Day na hi zong in a, a tuamtuam pawlpi kici khempeuh ci ni. I gam i lei a cidam nadingin, i leitang a cidam nadingin a, hih pen a om lai sia i gam i lei, i leitang cidam ngei lo ding, cidam ngei lo ding. Tua na cin le zong cing le la tawpna a, na cin le zong cing in. Na cin le zong cing inla nang le nang om phitphet lel in. A diakdiak in ah Buddhist te, Muslim te dawi bia kau biate in ah hong mu leh RC ci-a hong mu nawn lo, AG ci-a hong mu nawn lo, tuiphum ci-a hong mu nawn lo, bangin hong mu ta uh hiam cih leh Khristian te, Khristian te hong ci ahi ve. Tua hi ciangah tua kua pawl, kua pawlpi in ah beng hih a, tua bangin ah i hih pen amau Khristian te ci-a hong mu lel uh ahi ve. Tua ahih manin ah hih pen a nak dahhuai mahmah, Pasian in na sa lua mahmah ding cih pen tua a thakin ah ken Pasian lungsim nak nat dih ven. Kei nangawnin ka muh ciangah ka u ka nau zong hi lo ding, ka theihkhak zong hi lo napi in ah ka heh zong suak, ka thang zong pai, tua khit takte zong khasiathuai sa ngiat tua banga Pasian min khawng, singlamteh khawng tua banga zangkhai ngaihsut a khamtheih omna bul khat a nang mission a va sem a, hih teng pen a pianthak nadingah kei mission sem hi ngei na cih, tua a ci nu a ci pa na hih level tua pen nambat khatna ah tua pen pahtak huai mahmah. Tua hi lo ahi ve tua pen. Hua tengah a sem teng, hua tengah a sem teng in ah kipawl in ah biakna khua le tui lak kiciah man nawn lo, kiciah thei lo ahih takte en hi tengah biakna khat hih ni ci-a tua pen biakinn a lamdan uh ahi ve. Kei zakna maw, ka zak khial kei leh. Tua hi ciangah hih pen a nak dahhuai mahmah ahi ve. Nambat 4 zuak kawmkawm in ah hih tengah Pasian, Pasian ci. Tua hi ciangah Pasian in na sat uh le la sa uh la, na vot uh le vot un ci ahi ve maw. Tua hi ciangah hih pen Pasian in deih vet lo ding. Tua hi ciangah i suan uh i khak dong tak Pasian in thupha hong piak kei leh lauhuai mahmah ahi ve. I kisik ding kul, i kiniamkhiat ding kul. Tua hi ciangah hih bang nasepna peuhmah biakinn om in ah, hih pen ko RC biakinn khat kilam ei, tua pa hanciamna hi cia, a dawn ka cia singlamteh khat bang om kiaukuau. Singlamteh khawng tua banga neu muh a suan ziauziau, i utdan a zangkhai ngaihsut dih peuhmah lo. Pasian hamsiatna tung taktak leh tua pen nak lauhuai mahmah, i tu i tak hanga kithuak zo lo. Min hong gen takteh dal thei mah niteh, heh thei mah niteh, na lungkim kei le zong that thei lai niteh. Ahi zong Pasian a kithat thei lo, a kimu thei lo Pasian hong heh leh i khua i tui ahih kei leh, i beh i gui ahih kei leh, tua nu tua pa i gui i zam a Pasian in hong sulzuih leh tua pen thupha om thei nawn vet lo ahi ve. Tua ciangah tua singlamteh biakinn cih khawng pen nopnehna zangkhai ngaihsut a i ngaihsut ziauziau pen ei Khristian te a bangci Khristian i hiam? A Khristian mah i hiam? Hell na pai le pai vet ding. Vantung gam na pai sawm le zong pai vet ding. Zomi tampi takte gamdang ah zong tua bang om ahi ve. Pasian la ci buang. Biakinn khawng ah US gam khawng bang zong tuna en en leng maw ka et et takte, i pawlpi tektek khawng ah sawm ah khat khawng a khia nuam mel lo. Ahih kei leh biakinn a pai nuam mel lo. Ahih kei leh a sawm ah khat khawng om napi in a ci leng maw, hong sup uh takte na en leng maw, lom a lomlom a sum mai uh hi. A nei a lam a kholkhol teng pen bang lo khat a pai mai e. Tua ciangah sawm ah khat khawng maw, Pasian in kei a hi ci-in ah na om omna pawlpi ah sawm ah khat khawng maw, kuan hong sawl a sawl kei zong Pasian a pen Pasian mah pia lecin, tuahsiatna tuamtuam na tuah nading panin Topan hong kem, hong kem, hong kep nadinga tuate a kikholkhol, a kipiapia hi zaw ahi ve. Bang hang hiam cih leh na khaicite uh lungno gilo, ganhing gilo ka nesak nawn kei ding a ci Pasian ahi ve. Tua hi ciangah na sum na paite khawng tuna nang na utdan a tun ko pawlpi khawng zong khat le nih om lele mi zong om ding ahi ve. Na sem kelkul in a sawm ah khat khawng a khia nuam mahmah lo zong om kelkal e. A tam bel tam kei in ah ko pawlpi ah zong om ahih ciangah a dang ah zong om ding ahi ve. Nu le pante zong ta le naute, kei ka tapa pa pen tun nasem hi nai lo. Lapgip a ngah sun ciangah zong 100 200 nung bang pen a lopa tan man, kum khat a tan man ci-in ah pawlpi min tawh check khat 300 pia dengdang kai ve ua, kum khat sung tawntung lopa a tan tua lungdam kohna a maw amah. Tua hi ciangah ken tua na 300, na sawm ah khat na khia ta hiam Sian Bawi ci-in ah nih vei bang dong kai ve. A khat vei ka dotna mai nipi a ci hi-in ah, a tua a mai nipi hong tun ciangah aman pa ken a cash keng lo, na cash na keng pak hiam ci-in ah, a tua pen ken nang a aihte nang na khia ding, mai nipi pen lo khia ci pah kai ve. Tua pen aman khia pah ahi ve. Ka gen nopna ah na ta, na tanu, na tapa nasem cih thei in, a sawm ah khat mahmah khia lo cih thei in ah, nu khat pa khat na hi in ah, tua nang na gen ngam kei leh pen na tanu na tapa pen a taktak in ah hamsiatna lampi ah a sawnsawn na hi ve. Thupha ngah lohna lampi ah pai le lo ci-a a thei lo. I neu lai in ah a tangthu kigengen pen en tangthu bek dan ah i lak hi. Mi khat in a neu lai-a van guk in, a van gukte khawng a nu kiangah tun zel, puak zel, nu hih ka lawmte kiang pan ka ngah hi khawng ci zel. Ahih kei leh a guk leh zong nu limtak na hong kithei kha ding cih khawng a papin a nun bangmah thu hilh ngei lo. A tawpna hong gol takte hong zongsang in ah, na hong guk teitei takte palikte in man in, thong sungah kikiat ding takte a nu kiangah, nu aw, ka neu lai-in hihte hoih lo hi, hihte sem ken ci lecin, limtak hong nei ahih lecin kei hih bangin hong kiman lo mah ding ven, hih bangin ah hong kipuak lo mah ding ven maw nu cin a nu bil deihtak petin a nu na sa mahmah ci ahi ve. Ka gennopna na tanu na tapate khat kikhawm nuam lo khat om in ah, Pasian in ah hong puak hun khat om in cia cin nang khatvei bek kikhawm dingin na zawn ngei hiam na tanu na tapa? Piakkhiatna kipia, sawm a khat na pia hiam? Nang tu kal a na sawm a khat, kal nihna, kal thumna nang na pia hiam? Na nu na pan ci lo. Siate khawng in a pulpit a sawm a khat khawng piak dih veu ci gen leh peuh kikhawm lai khawng paikhia mulmul cih se khawng, ahih kei leh ciah mulmul cih khawng, a nu le a pate khawng in zong bang a leh siate khawng a muhdah nadinga tua ci ding nai ve tua, Pasian in nang hong sawl siapa tung sianu tungah hong gen hi ci peuhmah lo in gup bawl lai-in mah tawh, i siapa bel sum deih lua hi peuh ci mawngmawng, i sianu bel sum deih lua hi, mi pulpit tung pana kapkap kawkkawk peuh cin gen sawsawp lai na hih cianga na tanu na tapa pen nang hangin Pasian tawh kinai ngei lo ding. Tua hi ciangin ah na tanu na tapa khat sawm a khat khawng maw guai, tu-in ah lauhuai mahmah hi ve, ka gennop a nunung pen pha tong tung ta ning in ah, Zogam a zavom leitang beng leivai pen siangtaka hong gen khin. Tungsiah lam panin ah no kipawlna biakinn ahi zong tua pen no kihih thei lo na hiam, hih lel ngam un makaite aw cih pen hong hanthawn. Tuate tua ka gen ding pen bang hiam cih leh tua sawm a khat ahi zong piakkhiatna Pasian ading khawng it it leng maw, i sum hong lom beina om le baih lo, tua i phawk cianga lah kilakik thei lo na kisa mahmah. US gam ah tu laitakin ah ICE a kici, ICE, ICE kici in ah khat in bel hatah in ah hong, hatah in tu laitakin ah kisial sawn ven ah. Tua ICE i cih pen immigration mah tawh, lauhuaka lam ci mai ni ei, hi in ah mi gam sunga lut, gam sung pana paikhia cihte mah tawh tua lam nasem phadeuh palik lai pen na khauh mahmah ahi ve in ah, koikoi a i om zong lauhuakate cih leh kidai lian ahi ve maw, lauhuaka lai ahi nak leh Kawlgam khawng zong khauh phadeuh. Tua ciangah lauhuaka bu a sem khawng Kawlgam pen cianphanna gam ahih ciang lauhuaka lai a ngah limlim nak leh hau kei uh ahi ve maw, bang hang hiam cih leh cianphan om. Hih gam ah bel tua dan om thei lo, a theih uh leh zong nasep tawpsak. Tua ciangah immigration lauhuaka lam mah tawh tua pen tuate ICE i cihcihte pen tua lamah palikte ve a tomin palik ci ziau ni in ah en maw. Tua lamah nasem, kumpi nasemte a tha uh zong hoih, kilai a kul leh zong nasia mahmah uh. Siamna zong vom mai uh. Thaukap khawng zong gen a kul lo. A puan khawng uh zong special a, a lukhu khawng dong takah a kithuahsak. Tua khit takte a tamzaw pen amau min a mel a muh ding, a ciapteh ding deih lo ahih manin amau pen a tamzaw pen limtaka a nak nuai siah uh khuh, a mit bek a kiukiau, a tamzaw tua. In ah tuate tu laitaka lang mahmah ahi ve, bang hang hiam cih leh Pasian thu lian a i et takte i Pu Trump pen hoih mahmah ei, ei Khristian i upna le ei Khristian lian tawh tayuta lungsim tawh ngaihsun leng a hoih mahmah a i tuat ahi ve, Pasian thu a zong hoih mah, zong hi mah ei Khristiante a dingin a sep phial. Zong i hih US gam pen Pasiante a, Pasian a muangte a na phuh ahi mah bangin ah tua Muslimte ahi zongin ah, a tuamtuamte i khut sungah a tun ding pen aman zong deih lo ahih ciangah tua hong hih takte a kuamah tekin zong kipakta. Ahi zongah mihing i cih pen thanemna, thahatna, gitlohna, mi gitna om tek mah bangin amah pen tu laitakin ah ei Khristiante zong a zah hi tuan lo, tua lauhuaka vai, immigration vai ah Khristian ahih nak leh khah man lo cih om hi tuan lo. Khristian hi ta in, Muslim hi ta in ah, Buddhist ta lecin, dawi bia, kau bia hi ta lecin, Sen biakna bia hi ta lecin, biakna nei lo, pawl lo pawl hi ta lecin zong hong sit ding, hong muh nak leh hong man. Tua bangah a thauhtha om kei leh hong kipuak kik ding. A diakdiakin ah Minneapolis ci hi a guai in ah, tua tengah kei bang pen ka theih phat deuhna, hong tawngcian phat deuhna pen tua mi khat, kua hi a, mikang numei kum 37 hong kaplup ziau uh. Tua pana hihte nasep cian na peuhmah e ci a, a thu tawmtawm pen Kawlte gen ahi zongin ah, a mikangte gen ahi zong ka hi ciat takte, tua pen tu laitaka US sungah a khauh a hawt pen Venezuela kumpipa a mat sang tua pen tu laitakin US gam sung le leitungah tua pen a thang pen. Pawlkhat in na sa mahmah. A diakdiakin ah ei Kawlgam mi teng tampi a mat sung pan tu laitaka kua phaw ahi a, tua Kayin nupi lanu a mat. Tua Tua nu a mat dan bang ka ngaih takte li le nga gen pen Kawl tan en ahi zongin ah, a tua a khua omte zongin ah ka ngaih kawikawi takte a ka yente ngiatin a gen takte Kawlpau a thei sunsun mah tua gen. Mulkimhuai mahmah ahi ve. Nungkum November kha ci ahi a hong tun uh sawt nai lo. 2004 November kha hi a, 2005 November hi a tua cian keng in ah sawt nai lo ci mai ni a tom in ah. Tua ciangah green card la nei nai lo. Tuate amah pen nau suak in ah a ta pen kha 5 ahi a khat pha pan ahi ve. Ta pen li le nga neih tuak uh ahi ve. A tawm penpen bel tua dan ka yente in ah a tawm penpen bel ta thum peuhmah nei ding ahi ve maw. Tua hi in ah tua ICE a kici tua palik phuaih pawl a pai takteh, a pai takteh misi ta mah tawh kongteng kiu in apartment ah lut uh in ah, tua a pai laitakah a lawmpa ka yen a vengte le a ka yenpihte mah hi ve e. Zi pai, zi vat lei ci ahi ve tua tung in ah. A tun ciang a vat, a van doppih dingah a lawmpa pai ci, a van maw, a van, a zi paina uh shopping pai in ah tua a van a dawn dingah pai khia, vuk gam ahi ve, vuk tam mahmah. Tua pen a kong a man a khak kik ding mangilh ci ahi ve tua a pasal in. Tua ciah a kong kihong suak hi uh a. Tua ciah tua laitakah ICE te paito. A pai ciangah kong kihong ngaih ciangah lutsuak sit phei. A pasal sit uh. A pasal a sit ciangah tua hong tunna uh laidalte sung panin ah meng, UN panin ah i tun takteh i nu maw i pa maw khat, ahih kei leh a pasal maw a zi maw khat penpen i min pen menga om ahi ve. Tua ahih ciangah tua hong sit uh takteh amau UN pana hong lutna pen green card la nei nai lo. Tua ahih ciangah tua a UN panin ah hong tawi lengleng uh refugee laidal pen a et uh takteh a lawmnu min om ahi ve. Amah pen Ingthong Usi hi ta a tomin. Zi zong pasal ei zong tua pen Ingthong Usi hi ta. Tua ahih ciangah tua pen Ingthong Usi pen lawmte in ah a dang a thau a thah green card hong et uh ciangah zong dawng thei pak lo ciang maw, ahih kei leh a koihna thei lo maw bang maw cih thei ta khang. Tua ahih ciangah tuate Ingthong Usi mu suak mawk ahih ciangah tua tawh tangek nei ta leh zong tua ka yen nu pen a kiman ci ahi ve maw. In ah ei zak sawnna ah. Tua ciangah a pasal kiman lo in ah a pasal le a ta teng kikoih in ah tua Ingthong Usi pen kiman. Bangzah takin khasia thuai a suah zawh kha khat, kha nga ci ahi ve. A tate, a ta pen tuna tua a lawmpa in ah video khawng tawh min zong tawmtawm suah in ah om ahi ve maw. A ta bang kap kei a pa in ah a ka yen pau tawh khem kei in ah numei no hih tuak ahi ve, a ta pen a mel kai ciakte thaudawng mihmei in ah kha nga khawng hi pan ahih ciangah kap kei in ah naunen mahmah ding nasep zong kuan thei lo ding. Tua ciangin ah a zum uh mate a case worker te khawng uh tua ahi zongin ah tua a delh uh takteh amau zong Sydney khawng ahi thei dan a kawm samsam a delh uh takteh tua Minneapolis panin ah tua state panin amau pen Texas lamah puakta kici ahi ve. Tua ciangah tua Texas panin ah Sydney na kawm uh, Sydney na zon uh kul ding hi kici ta. Tua ciangah tun bangmah a suah bel suakta in cin mi lametna ah ahi zong a kikal ah a tuak a tangek ahi zong tua pen hehpihhuai mahmah ta ahi. Tua ciangah i pilvang ding a tamzaw in ka yente khawng i neu muhna hi loin Pasian pen ei a diakdiak, ei a Zogam a, ei a Chin State pana pai a Zomite zong a Falam Khalkha a dangte sangah pen i ka yente in Khristian veve Pasian nusia zaw ahi ve ei sangin ah. Tua pen a wiphan a neu mu hi lo. Ko khalak ton sungah biakinn kawmkhawm kai ve vua, ko ma a ka yente in biakinn kawm ahi ve nidangin ah 2008 pana 2014 March kha dong pen khalak ton biakinn CIBC Zomi Laizom Christian Fellowship tua pawlpi bek om in ah tua ken ka makaih lai pastor ka sep lai in ah tua CIBC ah ka yente in ah eima a kikhawm uh ahi ve. Amau a man hak le ngak hak mahmah ahi ve tua kikhawm un. A biakinn uh a man hak ciang bua vang ei va tung i ciangah ei kikhopna i ciangah a kong a va dak leng ka yente na ngai leu cin thupi mahmah. Tua pen etteh huai mah, pilna i lak ding cin i a tomin. Kong gei a tu un a hua teng a siapa un a thu gen i a siapa in zong mi khawng zong en khol lo a, a kiho nuamte kiho, a kimawl nuamte kimawl, tua biakinn sung bang pen basketball kimawlna gym sung hi lai ahih ciangah tua ka kawm ngei uh. A huathuai mahmah, a lipkhaphuai mahmah pen tua ka yen kong gei a omte nupi ahi zong papi ahi zong a tamzaw pen amau ka yen kawlza kuah pah deh dua ve. Tua sungah bangteng pua uh hiam cih leh kun pawng kun za a pua uh ahi ve. Tua lo ai 94 khawng ve a paipaina uh pua ci-in ah tua lai-in ah en bel kipua khol kei in ah. Tua hi ciangah tua a biakinn sung ngiat ah kun pawng kun za, kun za hai ziahziah un. A zun uh a suah takte tua zun buk ah a kunpawng kunzate uh sia zihziah uh, tua pen CIBC Mikang pawlpi a pastor-te uh makai vive na zadah a mahmah uh ei ve. A tua pen amau khaini kunpawng tua dana a siat ei mi zong khat le nih om in cin a kimu. A tamzaw amau i cihna in tua bang a om takteh kei hong kitai ngekngek ahi ve. No Kawlgam mite, na pawlpi mite gen in, kunpawng kunza kisia hi ci a taktak a la a mai-ate a biakinn sung nangawnah kunpawng kunza hai phapha hi ve. Tua hi ciangin na muammuam khaini, na dawndawn zu, ahih kei leh lim na sak mahmah kunpawng kunza, Pasian biakinn sung khawng tua banga paktatna a na hih leh, nang bek gen loh Pasian in ah na innkuan le na minam dong taka zong hamsiatna pia thei zong thupha hong pia kei hen la, Topa in hong sulzuih leh tua pen nak lauhuai mahmah. Tua hi ciangin ka gen nopna ah, a kei en hihte innkuan lianin a tua hangah amau tua dan ahi khol lo ding ve. Khat le nih tua bangin a na omna hangin zong sikan khat le nih a na neih loh hangin zong a kizom hi ding. Ka gen nopna ah Zomi tampi takte nang pil man, nang siam manin ah US tung kisak in, na veng na pamten hong mudah hong neu muh na ci pen na heh phalphal a ahi ding mah e. Mi danin sikan zong i neih zawh lohpi, ning nangawn, puan nangawn limtak amau dan i silh theih, i ten theih lohpi. Hih ciat theih ziau leng lam a pai dan en leng Kawlgam pan hi, ahih kei leh Zomite hi ci hong kithei laite. Bang hangin en Pasian in hong puakna liuleu tawh US khu tungin, bang hang nang Pasian biak ding, Pasian phat ding thadah in, na sianu na siapa na makaite khawng eng bawlin, amah tawh kilem kei lecin sawm a khat khawng pia lo, amah tawh kilem kei lecin pakta kei lecin biakinn khawng pai lo cih khawng om ngam na hiam? A taktakin ah na makainu na makaipa a dodo na kisak leh Pasian a dodo na hi ve. Mosi a dodo a sanggamnu mahmah Miriam le Aaron pen Pasian in thu a hilh takteh Miriam bangte khawng bang pen phak lian mah tawh guai. Pasian in thu a hilh takteh amau a koko, Mosi a koko a kisak hang Pasian nak heh lua. Tua ciangin i pawlpi sung khawngah deihsakna tawh hong makai, Pasian sapna limtaka a ngah nu a ngah pa cih khawng na theih leh mawktot bawl lo ding, neu muh lo ding, vai a gen cia support lel ding, tua pen na innkuan bangkua thupha om zaw hi ve. Pawlkhatte lah a support lulu, a support lulu, lulu a, sianu siapa pau khawng pen khaneh ciamnuihna khawng a zang mawkmawk cih khawng, tua pen thupha om bel lo. Tua ahih manin ah na om omna pawlpi ah tua pen a diakdiakin ah na phawk mahmah, i phawk mahmah ding, tua pen a thakin ah hong hanthawn nuam ka hi ve. Tua ahih manin ah tu-in ah ICE-te sanda bel kipia ziahziah in ah ahi zong khawl lo ahi ve. Hua lam pan a kipanin a banban ah a paipai uh ahi ve. Ko omna Georgia bang pen za nai lo hi ve. Ahi zong khatvei tak a khuapi a diakdiakin ah refugee a kilom puakna khuapipi pen a pai uh ahi ve. Tulsa khawng bang zong nak pai lo ding, refugee bekbek a om takteh ei Zomite in tua hangin a mun bang i lakzawhna pen a taktak a American taktakte na na tawm lo, khuata lo mahmah ahih ciangah ei Zomite bang mun deihtak a va la zo hi ve. Bang hang hiam cih leh refugee bekbek tam cih tak tam ahih ciang. Tua ciangah Tulsa khawng diakdiak bang zong a om zahzah hong sit phei ziau le uh, a gam mite no hong khava ding tawm mahmah ding ahih ciangah zu le zu dawn, zatep, thaikap, Kentucky khawng gen lengah tuate Fort Wayne cih khawng khuata mahmah in ah hong sit phei ziau le uh a lom a tangah hong hi ci pum luah nading uh, i veng i pam ah zong a gam mite tam lo ahi ve. Hong man ziahziah le uh. Tua ciangah mat ding a ut lo a, tuni-in ah zong a kideihsak lo hi hong mat ding. Thu zong kingetsak a. Ahi zong i pilvang dingah nang koi tengah om in, hih tengah ka u ka nau teng uh tawh om ei, hih pen ko ka tawh omna sawt ei ci-in na ut ut in zu khawng na ut ut na na neknek leh hong kiman leh hong kipuak ziau ding hi. I Pu Trump pen i theihsa mah bangin ah a pau bangah a sem, a hai tata bang phiatphiat liangpa ahi ve. Hong puak ngam lah lo ding, nang tangek neih, nang nu le pa tawh om, hong zah vet lo ding. Tua ciangah Pasian maipha zong tangtang ni. Zomite in ah i om omna khua ah Georgia khawng bang zong tuni tengah pam khawngah apartment khawng om leng, a pawlpi in bel tua bel gen nawn kei ding, nupi la zu khawng a dawn phulhphulh hon khat om pen tuate pau nam hi i cih deuh leh tuate pawlpi nam hi i cih deuh pen tam maw kai. Tua ciangah i om omna khawngah Pasian khawng hong thei lo na sak leh maw, aman hun hong sakte hong sian leh baih vet lo. Tua ciangah zu nek phapha khawng tawh numei ahi zong pasal ahi zong kunza kunpawng khawng tawh kikhel ta peuh ni, a hun om lai-in tua kong gen pen Pasian zong hong gensak hi dingin ah kikhel ta peuh ni. Khamtheih a sute kikhel ni. A hoih lo mah tawh kumpi i deih lo a kham vante peuhmah su kei ni. Tu laitak hong kipuak taktak leh i Kawlgam ah zong inn le lo a nei zo lo ding vive teng mah. Sikan a nei a om hithiatte khawng kipuak het lo zawsop dingin tuate khawng ciah a kipuak hi pian le zong Kawlgam a nuam a sa zo dingte kipuak lo dingin tu laitakah hong kipuak leh nang sikan a nei lo deuh teng mah, a ut dan a om teng mah khawng zong na hi ve. Na tunna sawt nai lo. Biakinn khawng pen na tunna kum khat val liamliam, kum nih khawng, kum thum khawng hi inah biakinn khawng tung nawn lo cih khawng, piakkhiatna khawng la thei lo. Siate khat ahih kei leh makaite khat na inn khawngah thungetna hong pai leh zong sianu siapa gim ding ahih takteh, tawl ding ahih teh ci-a, a datsi man ding ahih kei leh gilkial ding ahih teh 10, 20 bek la laih tih cih bang lah om nawn lo Zomite. Na sianu na siapa khat, na makaite khawng kum thak khawng thungen hong pai a bang khat kuaman sum hong ngen lo ding ahi ve. Nang pilvang dingin aw Pasian sawltakte, Pasian mel ka muhna ka sianu ka siapa, 10, 20 aw niangtui na dawn vo maw siate, aw ka an pal hi ci lel ve vua, Topan hong angvan ding ahi ve. A tua khawng lai lo inah haksatna tuak taktak leng sianu siapa mah ko in, i mu thei lo lianga sianu siapan zong a pawlpi mite na hi mawk i hih cianga hong vei mahmah uh. En khat vei bek lapgip i piak ding nangawn pen it cih tak hi. Tua tengah gospel khat ahih kei leh i u i nau khat hong pai leh cikmah a i sianu i siapa si leng hong vui ding nu hong vui ding pa, nopna dahna tuak leng hong delh nu hong delh pa, i gilkial ahih kei leh nasep i neih loh ciangah hong lungkhampih a bil a cingtam maw ci-a hong ngaihsunsun, hong vei na sianu na siapa an pal piak ding khawng it cih tak it maw? Ahih kei leh na lapgip piak ding khawng it cih tak it maw? Tua ci peuhmah lo ding hiam? 2026 pen ko bang pen cih theih kum, na cih theih zawk nadingin khaici zong i tuh kul ahi. A ci thei zaw nuam khatin khaici a tuh loh phamawh ahi. An na hauh zawk nop leh na lo gamah khaici khuk tam na tawh zawk leh tam a ga at zaw ding na hi ve. Khaici khuk, khaici a khaici khia lo inah ci thei nuam zaw mawk cih pen ahi thei ngiat lo. Tua ahih maninah Zomite i om omna pawlpi ah na sianu na siapa khawng inn sim thungen khawng hong pai takteh lapgip mah pia lel ding. Na nei kei zong leitawi mah a, ahih kei leh ka sianu ka siapa khat veite hong pai limlim ding ahih takteh ken hih 10, 20 ka sianu ka siapa ding ka lapgip ding hi ci ding, khaici manpha na khut ah hum velvel ding. Topan thei lua ahi ve tua khawng. Tua hi ciangah Topan hong kem kei vanglak leh, Topan hong kem kei vanglak leh US khawng pen leitungah a nuam pen i cianginah ei a dinginah kikhenna, i khitui luanna, i laitak natna pen gam le mun le mual zong hi thei ahi ve. Tua ahih maninah tuninah ute naute, Topanah hih kum thak sunginah hih message te, hih thute hong gensakna pen a diakdiakinah i Zomite Pasian hong it mahmah lai. Tunin nang le kei pen Pasian hong it mahmah lai ahih ciangah kei zong tua tungtawninah tuninah kei zong hong na gensaksak zong hi thei maw? Tua ahih maninah a la a hoihin na lak theih leh tuninah hih pen nang a ding na innkuan bangkua ding thupha hi pah ding ahi ve. Tua ahih maninah na pawlpi khawng pen nuak bawl mawkmawk in, si lecin maw, sumpi khawng khia nuam mel lo inah, piakkhiatna khawng biakinn ah zong khia lo in pawlpi member hi la hi lenglang. Malaysia tu laitak hong thang kei khat om hi lo hiam? A pastor pau heh luai diven, pawlpi mi khat a ap kawmin tua nong kiah bangin nidang ciang zong hong kimu kikkik nuam hi. A pawl tai na hih leh zong na taina beek hong, ko na paita hong ci in. Veng dang kisuan na hih leh hong ci in. Ela i phiat ding la lak law. Phiat kha mawkmawk inah a na tai lo hing a ci khat la phiat kha leng kikhasia ding cih teng tawh hi inah. Cia pawlpi member ap ding a pawlpi mite a tai a bat gawp hanginah a man mah ahi. Pawlpi member hi lenglang pongmawk sawm a khat khawng khia nuam mahmah lo. Pawlpi member hi peng lenglang pongmawk kikhawm nuam lo cih khawng peuhmah a taktakinah koi pawlpi, koi pawlpi na om zong tua pen a taktakah a zumhuai mahmah Khristian na hihna ahi ve. Dena beng zavom lei i gente mah US gama i batna khat ahi ve. A taktakin tua pawlpi member a lut nuam lutpa pen hong si lecin na ka pawlpi mah hui ei ci-inah siate mah hong lunghimawh dinginah na vai teng mah hong na van ding. Nang tung pana lapgip pek khat zong a ngah ngei lo hangah tua a van ding. Pawlkhatte na tua khawng na sep nop kei le Pasian na sem dah ve vua cia eng pau om ding na hi ve vua. Tua bangte zong a taktakah na nuntakna a lauhuai mahmah. Tua ciangah hih bang khawng i gen tak ciangin a pilvang suk pah ziau in hanciam ziau leng guai leitung a nuam hi hi lel lo hiam? Topa na amah maipha mu kei vanglak leng i gam hong puak kik leh a ut kuamah om lo ding hiang ei. Hong man hen aw. Na innkuan sungah tep theih, muam theih, ahih kei leh zu le sa, ahih kei leh a tuamtuam vai khat peuh tawh ticket ahi zongin, ahih kei leh palik ten hong man, mi khat zong kitaih lum thei e. Mi khawng mawtaw na hawl kawmin a taih lum vat lecin hong kiman ding ahi ve. Hong kiman ding. A dan na siam kei leh sawtpi hong kikoih suak dih lai maw? Tua ciangah i nuntakna ah thongkiat theih nading khawng lam tampi tak US gamah a om ahi ve. Khamtheih vai-a zong hi thei ziau. Bangmah mawhna nei kei ta lecin dena i cih daninah, ICE tenah a mat ziau banginah tua bangah hong kiman thei. Tua ciangah hih teng khempeuh i ngaihsut takte nang suakta lai, nang na ututna om thei lai cih pen a taktakinah Pasian nang hong it, hong angvan, khua na zi hong na piapia, ahih kei leh tua banga nang ama maipha na zon ding pen Topan hong deihsak, ahih kei leh Topan ah nang pen hong na kemkem lai cihna ahi ve. Tua ahih manin ah Topa Pasian tuni-in ah zahtak ding, it ding, ama ading i sep theih lai-a tha le ngal tawh sem ding, ama ading i piak theih lai-a piakhia tangtang ding, ama adingin a hun pia ding. Pawlkhat in a lungkham a mang vat takteh antang thungen khong pai vengvung, ahih kei leh pai vat cih khong om, tua hi lo ding. Antang thungen pai, biakinn pai, ahih kei leh sawm a khat pia, ahih kei leh piakkhiatna tuamtuam pia khol i cihte khong pen a tuah ding haksatna zetnate tawh a kipelhsak nadinga tua khaicite a na tuhtuh ahi ve. Pawlkhatte a tam, pawlkhatte na la pia lo, thungen la pai lo a cih mawh cianga biakinn tungin a thu a ngetpih uh guai, keimah mah khialhna i ci kap niai nuai pongmawk tawm hong hoih pian, hong lem pian, a pasal khong hong tuak, ahih kei leh a zi khong hong tuak, ahih kei leh ta le nau khong hong nei, nasep hoih khat hong nei leh kimu nawn lo. Sianu siapate na hopih leh gim lua i cianga tho zo nawn vet lo sia, sianu siapa hong telsiam o, kigim lua ci. Sianu siapa a gim lo a biakinn paipai maw leh ihmu lo kawma biakinn i pai thungen i pai hun zong a om ahi. Pawlkhatte mah sianu siapate amau company kuan lo ahih takteh amau nasem lo ahih takteh a pai ding uh ama tavuan i ci hithiat. Sianu siapa zong nang dan mah a gim ahi ve. Buai mahmah uh ahi ve. Na pastorte khong maw, koi pawlpi, koi pawlpi na om zong nang adingin ah i pawlpi mite khat maw, ticket kician khat ngah cih khong, ahih kei leh kiman ahi pial zongin ah, ahih kei leh tuahsia cih khong om leh maw, Pasian sapna a ngah taktak, Pasian nasem khat ahih nak leh kingaihsutsutpih kha pongmawk hi. Bangci leng a suakta tam, bangci leng a van a zang tam khong kici-in hong na vei lo ding khong a na sak hithiat hang maw, en kivei in a tua teng khong i ngaihsutsutna khat veivei khong peuh ki-ihmu thei lo pongmawk ahi ve. I tanu i tapa lianci le sa ahi lo hang, kha thu ah i ta i nau innkuanpihte mah ahih cianga, tua cianga sianu siapate khong in khat veivei hong tai a, hong kamkhauh a ahih leh zong ka laisai, ka nu ka pa dan mah hi ei, hong tai ding mah hi ei, kikhel ning ei, mang ning ei ci ding. Tua lo a pawlkhat in sianu siapa khat, pawlkhat khat veivei khong deihsakna kammal khong zang kha leh a ut uh ta peuh a den ciang khong a dingin, ahih kei leh a utna peuh a Facebook khong suah in a ut dan khat peuh a lai khong suah ziauziau cih khong peuhmah zang lo ding thupha om vet lo. Tua ahih manin a tunin hih ICE-te pen tuna hong pai mahmah ta, i kigin ding pawlkhat hong gen ta ning ei. Dena ka yen nu vai zong pawlkhat a kimat dan zong gen khin. A suakta ding bang hun suakta ding maw, suakta lo ding cih kithei lo ahi zong suakta dingin ah bel kilamen. Ahi zong tua kikala a thuak teng haksa ahi ve maw. Tua i ngahna, tua thute i tuak ma-in a diakdiakin ah koikoi i om zong thu ngen ni, Pasian it ni, zahtak ni, ama maipha zong tangtang ni. Topan hong kep nading hong kem nuam peuh le lam tampi tak nei a, hong kem khol kei le bangzah takin a nang ci le sa tawh na pil a, na pilvang a na om keuhkauh zong hong kem kei le bit vet lo. Ahi zong Topan hong kem peuh hen la, amah na tungah lungkim peuh le aman kep dan ding, aman lam tampi tak nei. Mi kiman ziahziah mah inteh, mi kihen mah inteh, mi kiciahsak ziahziah mah inteh, mi thong sung kikhia ziahziah mah inteh, Topan hong kep dan ding tampi tak, lampi tak nei. Topa sung lo a muanhuai om nawn lo. Tua ciangin ah tuna mihing lam panin ah i kigel dingin ah vak suk vak to cih khawng pen mawkzat kei ni. I nasep bel pel lo i kuan kulin nasepna lampi ah hong na kisit a, nasepna sung hong kisit tangial le bel tat nai khang. Tua le i inn biakinn, i zi paina, tua ciang bek, sangkahte sangkahna, tua ciang bek hi ning. Pawlkhatte phengvak ka nu ta, tua u le nau vai khawng tawh biakpiakna vai thupi khawng a maw, u le nau vai, nu le pa vai khawng a, tua biakpiakna pawlpi khawng nei in a, tua vai khawng a ka nu le ka pate khawng tukhawm ding amau ci ko tua, ei tutkhawmna na sawt a ci kikhawm lo liang khawng a paite khawng maw, a taktak a pawlpi sunga makaite nangawn a lungnuam lo aite Pasian in bel, aw nang kei sang na nu na pa, ahih kei leh kei sangin ci le sa vai, na khua vai, na beh vai uh, sa khawng gogo an nene, nang kei sang, ahih kei leh na pawlpi mite pen na muh theih loh hangin ah na nu na pa, na u na nau mah ahi ve, nang tua thupi sa na hih leh ci-a Pasian in ah a na ciapteh giugiau hun khawng zong om kha thei ding. Tua ciangah Pasian tawh kizop nai nak leh kei bang khuapihte u le naute zong hih tengah inn li inn nga om kai ve uh a, guai i kikhop sung limlim ah ei khuavai bangmah gel lo ding. Guai i kikhop sung, ahih kei leh ni thupi vai thupi khawng a tut khawng an nek khawng bangmah gel lo ding cin zong kigel lo takpi ahi ve. Tun mi pawlkhat pawlpi mite khawng maw en en leng a ko a bek zong hi lo tuamtuamte. Pawlpi in vai lianpi khat khawng om in a tua ni khel khawng a ni dang khat dang a amau a kimuhmuh thei sa ni khawng a tam lua a tuamtuam. A tua vai thupi neih ni a ka nute ka pate ahih kei leh ka tu ka ta teng tawh ko ka tutkhop ka gel kei vai cia amau hong gel kei cia va pai kei kikha sia ding ci nui thulthul pongmawh. Ante ka Pasian i thupisak lohna tua munah a kilang zaw ahi. Koikoi ah i om zong maw. Tua hi cianga tua hi maninah tua pen phengphina nam khat zong ahi maw, pawlpi inah vaikhawng hawm tangtang inah no hua tengah a om lo a kil lo theithei dingah vaikhawng hawm gige cih khawng peuhmah pen a takah phengphina nam khat ahi. Phengphi kici ahi ve ei pau a maw, Tedim pau a. Tua hi maninah tua khawng peuhmah zang lo ding. Vai neih liang goi ka biakpiak laitak uh hi. Nung nipi sawn inah kikhop kuan pai kawm inah gamdang khat pana Pasian nasem khat hong pai inah, "Ngai Sia Mung Bawi hong nohset nuam ing ei," ci hong nohset. Kikhop hong pai hun nai 3 nong tua hi cianga sia ko den ciang nai 3 le a langa biakinn pan a nunung pen ka paikhiat kul ta. Lungdam ei nong phak ci inah love gift ka piak ding pia inah amah zong tua ken a pawlte na gel lel ka cia kikhin pah vingving ai ve maw. Amah Pasian tawh kizopna i le piatta ngiat ding. Topan zong hong kepna hong piatta ding hi, tua ban Pasian a ding piatta le ci. Hu yongyong di yongyong ci ve maw, pua Kawlte na. Hua lulu hi in hopih la hi mah ve aw ci, hi in hopih la la hi mah ve aw ci. Upa khat bang phawk liang ka veu ciamnuihna ah upa khat piatta lo lo mahmah ih cianga khat peuh in thu gen le dah tua hi mah ve aw ci, siapan thu gen le hi mah ve aw ci. Pawlpi upate khon siapa gen siatpih le hi mah ve aw ci. A lawmnu na heh lo mahmah ta ih cianga a inn vuah. Bang dia nang siapa thu kigen le la hi mah ve aw ci. Siapan hite bel upate zong hi ve lo ci le hi mah ve aw ci na. Khat peuh in gen le hi mah ve aw, hoih sa veng aw ci. A bang ci kawikawi na hia, khat penpen pasal hi ve cin piatta ding nai ve, ding kip ding nai ve a cih leh, tua upa pa na bang ci lai zen hiam cih leh a zi kiangah, tua na gen zong hi sa mah veng aw, hi mah ve aw ci phei lai ci. Pasal, tunin thu upna pasal lungtang nei ngiat ding, piatta ngiat ding. Ci le sa tawh i kizop hun om ven cin, Pasian thu a Pasian mah ci lel ding. Na bil, na neng na dawnte pen tua Pasian na cih velval, Pasian cite ta lecin maw, Topa na, na bil cing lo khawng maw, a cin, a cingsak thei lua Pasian. Bangzah takin na innkuan bubun na na sem uh zong maw, Topa lungkim kei le i bil cing tuan lo. Sum kikhol thei tuan lo. Sum khawng maw, Topa in innkuan sum khawng cidamna lo khat ai kei le bang lo khat om le sum khawng bei ziau. Nunga ka hi phel teng hong na thuak zo lo in a 911 ka sap cianga 5000 val khawng tung in a ka inn a pen 2500 val bang bil hong tung lai ai. Bang phawksak hiam cih leh aw, Topa kepna om kei leh kei zato ah nai 5, nai 4, nai 5 khawng, nai 6 khawng ka va om pen a dollar a 6000 bang tung ziau mawk hi leh aw, a kha, a kal a kha in ah kei dam lo in zato lum hi mawk leng ka leiba dina ka khan sung tawntung a om di zen veng e cih khawng a thak a phawk kai ve. Pasian hong kepna mah a na muanhuai. Pasian hong kepna sungah i dam khawng mah a na lungkimhuai. Sum le pai i nei kei khawng zong cidam khawng a biakinn i tun khawng, innkuan kim a naunen khawng a biakinn i tun liailiai khawng a nak manphat dan. Innkuan pawlcing in na sem ngeingai pongin innkuan kim khawng a biakinn tung ngei lo gige cih khawng a taktak i gen nuam kei a hi na, thupha khat a na kisam khinkhian khat lai khat ah a na om ai. Innkuan khawng a Pasian tung liailiai cih khawng leuleu pen ka laisai i phawkkhak lo hang a thupha lian lo mahmah khat. Ta le naute kikhop kuan pai ta, nu ei biakinn pai lo ding maw, pa biakinn pai lo ding maw? Ta le naute na ci-in a lawm a gualte tawh kithuah ding, Sunday school khawng ngang la biakinn khawng ah nu le pate sianu siapa tung khawng nuak pheuphau in a biakinn pai lo cih sasop khawng. Ta le naute kikhop ding khawng pai nuam mahmah in nu le pa khawng nuak phiauphuau. Siate na khatvei a i tuah siat vatin zong hong delh kei, hong hopih bek kei ei. Siate na bangmah hong huh kei ei, sianu siapa ten. Cian ei le ei a kuamah theih lo a nuak phiauphuau cih khawng, ta le naute khawng biakinn pai nuam zaw sop cih khawng. A taktak a nu le pate tua bang khawng tawh ta le naute i makaih leh ta le naute khuasuak peuhmah lo ding. Ta le naute a ut kei zong biakinn pai hun ta, biakinn pai ding i cihcih zong i ta i naute in Pasian mangilh nuam lai hi ven. Nang ta le naute kising seuhseuh in nang a tua biakinn pai khawng zekai daldal den cih khawng. Biakinn pai zekai daldal den cih khawng a zong thupha om vel lo hi a guai. Zekai zel thei mah ni teh, zekai daldal den cin. Na company a zekai daldal den lecin maw, nga vei zekai lecin na nasep hong kitawpsak ding hi. Biakinn a nga vei gen lo a kum a nipi sim pawlkhatte bang maw, a nipi sim zekai hi. Kisuang thei mahmah lo. Hanciam sawm mahmah lo. 2026 pen biakinn tun baih cih khawng hanciam khia dih ve vua guai. Nidangah a tung ngei lo tun baih sawm ve. Piakkhiatna pia ngei mahmah lo, sawm a khat khawng it cih tak it. Sawm a khat hong piakhia dih ve. Topa ding piakhia photphot dih ve. Piak kul kei a cite in a ut le ci hen. Ei buai nading zong kul kei. A vekin piak ding hi a ci zawzente zong lah a zuaupi uh hi. A neihsa khempeuh Pasian a ding a pia zo khat zong leitungah om kei. A zuaupi uh hi. Piak kul nawn se lo hi tua. Jesu in a singlamteh tungah a zawhsa piak kul kei a ci leuleute zong amau upna tua hi hen aw. Va lunghiang ken. Ei upna tawh pai sual lel, pai lel ni. Ei upna tek tawh pai lel ni. Sawm a khat Topan hong ka laite en pia lel ni. Kei bang kei upna tua hi lel. Mi na ut ut piak ding, piak loh ding, a vekpi a piak ding, a neihsa khempeuh a ci zong amau upna hi lel in zong mawhsak thei om lo. Kei upna pen Topan sawm a khat pia ding ci ahih takte ka piak ding ka tavuan. Topan biakinn ah hong pai un. Biakinn hong pai ciangun zong khut guak tawh hong pai kei un, Lai Siangtho ci lai ahih takte sumpi ka neih sunsun, a tawm pen hi lo, a neu pen hi lo, ka hih theih a hoih pen ka tawi ding ka tavuan. Mi na ut in ci hen aw. Tuni na upna i cih khawng maw, nang let penpen mah limtak len kip lel lecin na kim na pam ah a tuamtuam a hang. Tua mah a hoih penpen, tua mah a khip pen hi ziau lel. Min doctor ahih kei leh min mipil thugen siam ahih kei leh mi minthang pastor tuamtuam nei mah inteh. Ahi zongin ah nang pastor pen nang a hi mawk ahih takteh nang pen na it ding na tavuan hi ziau. Nang na thupisak ding na tavuan hi ziau. Na pahtawi ding na tavuan hi ziau. Nang zi nei in ah nang zi sang a mel hoih zaw, nang pasal nei in nang pasal sang mel hoih zaw, a pil zaw, a siam zaw om ahi ve. Mi a te hoih lua i ciang nang a pen kinusia thei tuan lo, hoih in hoih kei leh. Tekin khang leh ei a hi mawk ahih ciangin lungkim kei ta leng zong lungkim nading hanciam a, lungkim kinei a i om theih ding zong tua thupi e. Tua ciangin a kikhek ziauziau thei lo pen i pasal i zi, i pawlpi i pastor, nu pastor pa, pastor hua tengah a pil pen zong va zuan lecin maw, a siam pen zong, a pawlpi lian pen zong, ama khuapa thanem mahmah. Nang hih tengah na hawm thawhthawh pa sangin hua tengah va pai lecin maw, na hawm thawh zawk. En a hih ci ding sak hang e, online khawngah view khawng tam kei ahih kei leh online khawngah ama ka laisai thu a kigen ciangin ka pawlpi miten hih lunlun en a hih ci liang ding sak hang e, na cih vive, siapi vive zong a kitung diptep ahi ve, suangtum bangah maw. Tua ciangin nang nang a penpen, nang pawlpi, nang khua na omna penpen, nang na makaite zahtak ding, pahtawi siam ding, tua hi ziau leh nang leitung a nuam hi ziauziau leh. Na zi nang it ding, na zi, na pasal nang it ding, tua tawh a nuam thei pen a mah tawh leitungah om ding, nui thitthit ding. Tuni-in ah ICE-te a banban a hong pai a, sanda piate zongin a kumpi kikhelna hong om van kei leh Trump i term pen kum thum sitset, thul sitset a om lai maw. Tua ciangin hih sungah tampi tak hong hih zo lai ding uh. Tua ciangin Pasian loin nang hong kem zo lo ding, ei hong kem zo lo ding. Pasian muan ngeungau lohna mahmah ei ading lungnopna om nawn lo. I pilna in cin kei, i laikung laidal in cin nawn kei maw, cin kei. Ko innkuan bang bel Pasian thupha tawh kham thei gui thei zongin a kumpi lehdona hong kiman ngei lo, thong zong kikia lo ahih takteh ko innkuan khawng bang bel bangzah takin hong kisitsi zong lauhuai lo. Ko pen US citizen hi khin. Tua ka gengen pen ko innkuan ading zong hi peuhmah lo, midang ading ahi ve. Ka pawlpi mi teng bek ading zong hi lo. Ka pawlpi mi teng ci leng khat veivei i pawlpi mite khawng pen mi a khawng na ngai ngai, ei a khawng na ngai nuam lo bang a om dem veve, koikoi a tua maw. Ahi zong ka pawlpi mi na hih loh hangin nang hih pen nang ading na lak a, ahih leh nang thupha a ngah hi ziau. Ka pawlpi mite khat le nih in a kei thugen ngai dingin amau a lak theih leh amau hampha hi ziau. Ken ka gen ding ka tavuan leh ken Pasian in a hong suahsak bangin ka hawmkhia ning pen ken tua pen kei talent metbawlna le mi adingah thupha hih nading ka sep theih pen. Tua ahih manin ah Pasian na matkhanna ah Topa tawh kizopna limlim na hih theih sunsunte sawm a khat a kipanin a citakin Topan hong kem ning ci. Tua khit takteh bang hiam cih leh a hih theih liai leh nasepna kuan zong, na ID ahi zong, na license mangngilh peuhmah ken. Na social pen a original khawng na ken ngam kei phial leh zong copy beek mah tawh kem in. Pawlkhatte a social number nangawn na ngah lo e. Na social number lot ngah lo thei lo. Na zi suah ni suah kha. Pawlpi mite bang zong khat le nih tuak thei mawk kai ve. A pasal suah ni suah kha. Na pasal suah ni suah kha lawmlawm, na zi suah ni suah kha lawmlawm thei lo cih limlim zong pen ahi thei lo. Tua kipan na pasal suah ni suah kha na theihpih ding. Na zi suah ni suah kha na theihpih ding. Ahi thei le na tate khempeuh maw. Koi a zi suah ni, a pasal suah ni suah kha thei loin a tate suah ni suah kha bek a theih ding bek gamla mahmah maw. Na zi na pasal tua a pan ding, na tate maw, na innkuan sung na nu na pa khat. Tua ciang bek hi ding. Tua khit takteh nang pen mat khat hen khat zong tuak vak thei. A tawm penpen khat peuhmah nang phone number lo thei ding. Deih loh penin thong tung vat lecin khat bek phone number thei kei lecin tua pen nang kuamah contact thei lo. Thong sung US gam bang thong a tun uh takte thong sung pana mi phone set thei uh ahi. Tua pen lot ngah lian le. Tua cianga kei bang pen US tuna kipat ka sungpa phone a masa penpen a lot ngah kai ve, amah keima tung aih cianga. Tua khit takte ka lawmnu phone ciamteh kai ve. Ka lawmnu zong kei phone ciamteh. Ka tapa pa Sian Bawi in bel ka nupa vua phone ciamteh. Tua cianga na innkuan bangkuate khat penpen i ai kei le na sianu zan siapa. Pawlkhatte ta leuleu nang mahmah sam. Pawlpi member bangin mun khat a pawlpi lutin a sianu siapa phone nambat a lot ngah ci nai kei uh, kem lo hi zen sam ahi. A sianu siapa khawng a min a phone khawng a en leng a sianu siapa lawmlawm a minpi khawng a peuh ciamteh. A min khawng a kei bang pen sianu siapa cih lawmlawm pen Tial Mung Bawi khawng ci ziau cih lawmlawm zong a tetak hi kilawm lo ahi. Ka theih cih bang bel om sam kei inah. I sianu i siapa lawmlawm tua bang naupang no khat min ciapteh a ciapteh sak cih lawmlawm khawng zong a kilawm vet lo ahi ve tua maw. Ai cianga zahtakna khat tawh ka pastor pa khawng ci lel ding e. Ai kei leh ka bang hiam khat maw tua. Ai leh ci. Ai kei leh siapa Sia Mung Bawi kei bang ai leh bek ci ding e. Pawlkhat tena min khawng a an ngei ngai gawp inah a minpi khawng at suk lai. Ei Zomite ngeina a tua bang pen bang a leh khum nawn lo maw, a tawh min ci ziau ni, khum nawn lo. Khum nawn lo eite kha. Tua inah green card na neih leh zong green card pua inla, C card neih na hih leh bek a original pua lecin hoih leuleu. C card neih lo a mangsak, huan na ek thakna ah, na zun thakna ah, na sumbawm tawh van a mang inla nusia pahpah na hih leh bel na card teng na puak leh a sawt lo a na card teng mang ding maw. Tulaitak card na siauh kik na phang baih lo. Tua hi cianga a copy maw, na ID khawng bel kisiau theih ziauziau e, ID khawng maw. A haksa mahmah pen social card a man leh social card siauh kikna pen US gamah hih ko Georgia bat leh social card na mangsak zong tua siau leng baih mahmah ve, kingah kik baih ziau. Zong sum bei kul lo. Haksa mah pen green card na mansak leh tua green card i mansak a i siauh kik pen a kuma sawt pawlkhat ten ngah nawn pak lo hi lai. Na citizenship card e leh khauh pai pen lai. Tua cianga green card, citizen card, C card na neih leh zong pua inla, na citizen suahna laidal bang pen a original pen na inn mah koih zaw inla, kei bang pen tua khala mah tawh copy sitset ding inah na mawtaw sungah bang tua bang zong koih ding e. Citizen kei gammi hi, gammi na hih leh. Pawlkhat tena tunan passport siau vo, passport siau vo hong kici. Tulaitak lianin passport siau lecin zong kingah pah zuazua um khol lo kai ve. Pawlkhatte a ding ngah pak lo ding, pawlkhatte ngah veve cin maw. Tangthu nei piana ai kei leh tua immigration khauh mahmah ahi, a thau a tha om na hih kei leh siau lecin ngah khol lo ding nai ve. Ai zong a siau a ngah ding nai leh tua passport khawng bang bel siauhuai. Work permit khawng maw. Lauhuai mahmah, lauhuai mahmah ling leng ai ve. Tua cianga na license le ID bel pel lo mangilh ken, na a copy bek, a original hi thei leh bel social card khawng a C card nei na hih leh. Kei bang tiltel a, ka lawmnu bangin, sianu bangin, nang bel na kep siam lo liang tiltel cin, hi tiltul te hong cin, a tua bang zah dong na hih leh bel kem lecin social card khawng maw. Tuna citizen te bang pen na ID limtak om leh amau a sitna khat om. Ei, tua ka gen ding a thupi mahmah khat mangilh ing in, nan ciamteh pak vo guai. Citizenship, hih gam maw, hih gam US gam mi suah theih, suahna na ngah khit leh, pawlkhat ten ngah ing ei ci lungnuam inah om hithiat in, ken letmat ngah ing ei ci mawk om inah update i bawl ding nam nih om. Na na mangilh kei vo. Nambat khatna ah na license ai kei leh na ID update bawl pah ding. Na bawl ma a ID na tawi daldal leh amah palik ten a set cianga tua pen citizen ngah ma a na ID ai cianga tua pen amah a ngah nai lo dan a suak pah lian ai ve. Tua khit teh nambat nihna na social card update bawl pah ding. Na social zum a va pai ding in na citizenship ngah tang ci leng amau tua pen a original ong kalh pah uh ai ve, a original en tua khak e. A original khak lenga tua pen amau a original i khakna pen amau ong khak kik, ong tung kik hamtang hi, tung lo cih kei bang za keng. Tuate tua a update bawlna uh social security card, a card pen ong puak kik uh ai ve. Tua pen bang hun bang hun inah na citizen na ngah khit takteh tua gel update bawl lecin ID bek tawh na pai zong, license bek tawh na pai zong, a citizen card khong tua zahpi a na mangilh ke, a na ken ke, pawlkhat ten keng hamtang in ci a citizen letma khong keng dada in ci na, tua zah liang bel kisam sa lo kei bang maw, lawlaw se tu bang. A hua a buai kena khong bel thu khat hi na, ei a dangte bang tua zah liang kisam lo hi na. Update na bawl peuh leng tua i license khong amau a kapna nei lele, phone tawh checkna nei uh ci ziau ni. Check le uh aw, citizen hi ei ci pen amah a system sungah mu lel uh e. Amau tua lai amau na sep hi ven, mu lua uh tua pen maw. Tawlkhat bek a check sung bek ngaksak kha ve. Ai zong mu lua uh tua pen. Tua nangawn bangmah tawi nei lo a, license khawng bangmah tawi nei lo a, bangzah tang citizen ahi zong na tal a kap le suak lo dih ci maw, tua pen hong mat lo uh phamawh. I photphot ei, hong man ding uh. Tua pen kumpite gitlohna hi zong nang kicil loh man, nang ginat loh mana hong man uh hi zaw maw. Hong man uh hi zaw. Tua hi cianga update bawl hamtang ding, citizen na suah khit nak leh a masa penpen ah na ID, na license a zum a pai ding in ah, kei gam mi suaktang ei na, tua na letmat tawh pai leh amah i letmat copy in ah a computer sung va guang pah ahi ve. Tua hi cianga tun bang ko bang pen mi a dinga license khawng haksa mahmah ahi ve, a tungcilte a ding, tu kum diakdiak bang pawlpi mite zong paipih haksa mahmah ahi ve. Ahi zong citizenship kaih ciang maw, ko tua dan a update bawl pah kaih ciang maw, tun license zum a va pai. Sianu a bang, ka innkuanpihnu a bang, sianbawinu a bang nungkal mahmah amah. Tu kha 12 pen a license citizen ka ngah vua kipat tu a a tetan a bei hi na. Tua pen a mana bangmah ken kul lo. Ka license renew nuam ing ci zia. Computer na om in tua form phih suk, citizenship na hiam, yes. A dang teng hih suk, form phih ziau. Tongking nambat la, tansi ka tun ciang vua. Tua a zum a, a mai-a omten hong na thei khol. Kei na social hong pia o, kei na tua hong pia o, na innsa chawh mortgage cih peuhmah om nawn lo. Oh, man hong zaih ning ei ci pa lian. Ding in ah man kizaih. Tu zawh kal khat pan kal nih hong tung in ci, tun tung khin. Haksa vet lo. Tua ciangah tua, a tua dan a baih ziauna hang pen citizen ka ngah khit ciang vua, license maw, ka license uh ko update bawl pah. Nambat nihna ka social uh update bawl pah. Tu bang a social bang va hih lecin hong sawt ta ding ahi ve. Pawlpi mite khawng zong tua dan gen ka hi ve maw. Khat pen, khat bang a social mangsakin update bawl kik vua ka cih tu dong pai nuam, pai mahmah tuan lo. Lem lo e tua dan maw. En i theihna khat om in tua i gen pen thu man ziau a pai ziau semsem leng tua pen a lem hi ziau in ah. Tua ciangah amah bang pen a social card kihih leh zong citizenship ngah lo a lui pen maw, a lui pen. Kem deldel laih ciangah nang citizenship hi nai kei teh ci lai kha ding ahi ve maw, hi ci kap ziau tua suak lo ding ahi ve. Tua ciangah tua hi gel pen update bawl pah ding. Tua khit takteh pawlkhat tenah US tun ciangah ID om ahi ve maw? I ID, tua khit takteh license om ahi ve. Pawlkhatte a nih a keng liap luap leuleu ve. A nih khawng a tettan tu e, tua kisam lo. En lecin tua na ID nambat le na license na ngah ciang, mawtaw hawl theihna license na ngah ciang a nambat a vekpi a malkhat zong kipelh lo a, a kibang ahi ve. Expire date ci in a tettan na tu ding a ni a kha zong kibang ahi ve. A sunga lai a teng kibang in a, a kilamdang pen bang hiam cih leh ID le DL. ID ciang in a mawtaw hawl theihna license a ngah nai lo pa ID kicin tua na ID nambat om ahi ve maw. Bem nga tua tua ci bang, Georgia bang ahi le bem nga tawh kipan hamtang ahi ve. Tua khit takteh a nunga laimal teng kibang. A tua ma a license na ngah cianga DL kici ziau. Tua bek a kilamdang hi lele. Tua cianga amau tua, tua cianga a nambat a kibat ding tua thupi hi na. A nia zong tettan tu lamlam kul se lo. Sum beisak lele. Khat a kician in license ngah na hih leh ID sanga a san sang zaw license ahi ve maw. Tua cianga tua ID pen tettan zong tutu kul lo. ID tawh sum beibei zong kul nawn lo. Tua ID pen, a tawpna ah nang pen sikan neih lo a, zu le sa khong a ne ne a dawn lo a kimanman pawl na hih leh bel zong kisam kha inteh maw. Tua ciangah na license kiteng leh bel tua ID nasep khong na siah teng kisam ding maw. Tua cih loh sikan pongman a nei khat a dingin bel kisam, a nih nih a tettan kuk tu kul se lo. Sikan nei mel keng cia nang le nang na kisei ciah kei leh bel a nih a tettan tu ding. Kiman zel pahpah, pawlkhatte DUI bang a nih vei dan hong kim ih leh bel na license tuna khauh mahmah ta, nidanga nih vei a kimat, thum vei a kimat ciangah license khong kiteng pan ahi ve, ka tun cil lai uh. Ei mi a na om sun khat le nih zong a mi om in. Tu hun diakdiak te khat vei DUI dana hong mih nak uh leh na license a tawm pen kum khat hong suspend hong teng pah lian uh ahi ve maw. Tua ciangah kidop huai mahmah. Tua kum khat bang a tawpna a lauhuai mahmah pen kum khat nang tua banga na license khong kisuspend in ah zum khong pai saksak in, zu na dawn kei o hong cih zong om ding ahi ve. Mawtaw na hawl kei hong kici zong om ding ahi ve. Sikan amau tua teng tua teng na pia lo hong cih om ding ahi ve. Tuate zum a pongman hong pai o, a cia amau kha khat a khat vei maw, kha khat a nih vei hong cheng om ding ahi ve. Na zun kha khat in khat vei hong si to cih om ding ahi ve. Sikan koih ziauziau ahi ve, nam nih nam nga DUI dan na zu limlim khawng tawh a diakdiak lai dang bang gen kei ni, tua tawh hong mat zenzen leh. Nang hih teng pen na hih theih zah a DUI tentan kah ding, license ngah sawm pah ding. Pongman in a appointment hong piakna va pai ngiatngiat ding. Mate hun va man ding. Khasima sum hong khesak kiaukiau ding a ve, 50 pan 100 kikal hi den maw, DUI khat vei a mi leh khasim sum tuansaksak uh ahi. khawng ahih kei leh, a debit ahih kei leh, a credit khawng tetan na bei in ah, tua tetan tu in ah, tua a piakna aw, tua phiat ding khawng pen tua na theisak lo ahih ciangin a pia lo suak mikmek, tua khawng zong pilvang ding. Tuate, mawtaw na hawl kei a cih leh zong hawl lo pah phot mai ding e kum khat sung. Zu na dawn kei a cih dawn lo pah phot lel ding e. Hei. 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 Cidam mahmah ni ngei. A he he, nau mu zong nuam mahmah zong tam hi ci. Tua ciang amau hong cih teng pen sikan zui pah sisel lel ding. Tungthak phetphet khawng pen khual khawng pawlkhatte khualzin khawng ut kei pong mawk in ah. Tu laitak khawng mah khual khawng zin suk zin to seh lo ding, inn ah om suk hi dia lel ding. Vanleng kuan khat ahih kei leh mawtaw mun khat ah nang bangmah a kip taka zong green card kician zong nei lo in zin suk zin to in lamkal hong kikhawlsak in hi leh, ei, hong kidom thei, sit phot ni hong kici thei. A tua sungah na bill piat ding na innkuan pen na na cimawh ding ta. Tua khawng a kisam lopi kha zin suk zin to, to lo ding, khualzin a zin suk, khual pum zin kei cih a ut pawlte maw. A kisap kei gamdang khua zin zin seh lo ding e. Lawlaw seh maw. Nang pen bang pana hong pai na hiam cih lawmte na hong kankan phot uh ahih ciang maw, photphot ah. A bul a bal in hong hih leh zong i Pu Trump in bang ci lian hiam cih leh, sikan nei lo tua bangah a phauh piante pen a gam mi suahna US gam mi a suak khin zong pen tua pen bangci kidok kik kiteng paih phot thei ding hi ci lian maw, ka ci a nak lauhuai veve ve. Gam mi hi hanga sikan na neih kei leh maw. Gam mi na suah zenzen hanga sikan na neih kei leh hong kiteng paih in hong puak sawm veve le lai ve. Aman lampi, aman vaihawm le a tua ci maw ka ci maw. Tua hi cianga tua teng khawng pen i pilvang ding. Hi na, na ID license vai tua, tua khawng maw. Tua lo tampi a tui cung i paipihpih le tui a i muhsun i theih teng mah zaw a gengen hi hang in ah. Thu mah ngen lel ding, nupite khawng na veng khawng a mi gensia khawng vak suk vak to lo ding. Na tate khawng tawh inn sungah ahi thei dahna, Pasian thu le la khawng YouTube pan khawng ngai ding, Pasian thu hoih. Live khawng a kikhakte khawng ahi zongin a hoihte ngai dingin a om ding. Na tate khawng tawh veng suk veng khang khawng vakvak seh lo ding, mate na pai suk na pai toh kawma ei mite bang sikan kinei lo in ah, nau nen peuh kikai ngeingai in vengte u le nau inn khawng a paipai in ID license la keng lo sawnsawn cih khawng tua laitak hong pai vat le na innkuan ah zong hong dom thei ve. A taktak a Pasian kepna ahih banah ei lam pana i kikep ding zong a thupi ka genna maw, a tomin neucik tuate khawng zong maw. Biakinn khawng mah i pai in ah hi, i zak pen ding. Biakinn sungah kiman cih om lo ahi maw, photphot ah. Pawlpi mite bang hong khauh pai lo dingin ko bang pen apartment teng kisit hi le pawlpi mi tua green card a ngah lo teng bang biakinn ah ken lom khol sawm le le. Biakinn ah guai. Biakinn peuhmah sit lo ding guai. Biakinn pen zahtak veve uh hi, hi Trump a phuai ten maw leuleu ah. Apartment khawng mah hi na. Tua ut in ut kei le om ding. Tua ciangah biakinn bill khawng pen pongman a, a kipiak zawh nadingah sawm a khat khawng khia ziahziah ding na om om na uh. Cimawh in biakinn sungah mah tawh tua siate thusiamna kong honsakna tawh nang hi tengah na lau a ka nangawn bang a le lai dal kician zong a muanhuai nei lo ahih leh biakinn sung mah na om phot vua hong ci leh tua khawng mah a bit pen zong hong hi hun khat hong om ding ahi. Tua ciangah biakinn nangawn a pen vang a om hun hi le hi ta maw. Tua ciangah tua pen a thupi mahmah hong hi ta maw. Ko a taktak a hih kupa inn neite pen hong lut khol le tun a sitna teng zong apartment teng hi le lai. Kupa inn khawng peuhmah pen hong sit lo de thu za a hi tengah tua nu tua pa cia a kitai ta ngial ahih kei leh kupa inn lungchin ing hih inn a neite khawng maw hong sit het lo ding. Tua ciangah inn khawng a nei mengmeng bang hi leh pawlpi mite bang ka deihsak luatna tua hi. Inn khawngah hong lut a hong sit ziau het lo ding uh. Apartment hong hih leh bel kong kiu ding uh. Hong a paina maw a vengveng. Ahi zongin ah Pasian hong kepna tawh ei omnate khawng tua ci khol ken cin a diakdiak in ah hih, Bene i ci puk mawk ni Spanish lam ahih kei leh mi vom a gei la Samaria cih pian khawng a huat deuh khawng bel khat le nih om tuak in maw. A tuate tawh a kiveng zomte khawng ahih leh bel hong zah lo ding uh a vekpi mah hong hih ding ahih ciang maw. Tua ka yian nu bang a pa na tua khawng zong ahi ve maw, a taktak a tua a ka yiante khawng kizong zong hi khol lo. Hi na tua hi na tua pen i pilvang mahmah ding cih a gen nuam hi hang e guai, ka gen nop tampi tak om hi na. Ei lam pan kidop theite maw kidawm. Nasep kuan khawng na license khawng mah keng tangtang ding. Na social card, green card na ngah leh zong original mangsak kha ning na cih leh zong a copy bek mah tawh. Ahih kei leh citizen ahih zong tua na laidal bek mawtaw sungah a muanhuai ding a mah tawh. Kem ding ahi zong zan khuavakte pawl mawtaw pakna nusia lo ding, pawlkhatte mawtaw suvang in tua na gu cih om leuleu ahih ciang maw. Tua ciangah na nasep sung lian mai dingin inn na tun ciangah na mawtaw sung pan mah a koih ding na kuan ciangah cih khawng. Tua kilak lianlian dingin ah na inn panin nu le pate zong gam hong tung thak na hi zongin ah na lai kung laidalte uh lah lianlian theih dingin deih loh penin hong om le zong no pen tua pen en pen kigingsa in om ni cih zong maw. Pawlkhatte an a van koihna theih lo in ah tua en zon cih takah zong a mu lo pen tua a zi pawn palik ICE te khawng bang hong pai in hong zongsak leh i koihna na thei kei mawk le hong mat lo uh phamawh e. Tua kua a nena amau a gilo hi lo den a i cih mah banga ei kisamna hong hi leuleu maw. Tua ciangin ah tunin Pasian lo tawh hi thei lo i hih manin Pasian Biakinn ahi zongin a singlamteh ahi zongin Pasian tawh kisai limlim neu muh kei ni. Zahtak bawl ni. Biakinn khawng i ta i naute kimawlna tualpi dan khawng, game kimawlna dan khawng tuat kei ni. Inn panin nu le pate na biakinn khawng pai ding limlim na tate uh phone kengsak kei un, kum 16 nuai seh nak leh phone kikengsak lo thei tai a uan hong hi toto ta maw. Phone keng lo ding, inn na ut uh teh el liang, mitpat liang a na etsak nop leh nang thu, sikha tawh na uk theih leh lah amau ading hamphatna. Biakinn khawng limlim ah iPad, phone, i thunget sung, hih phone a na et kei leh en thu ngen thei lo ci tua. Na taneu, na thunget sunga a kapkap pen, phone na piakte a dai pen a taktak a inn pana a cianpa lo ta i cianga nang thu nangawn hong ngensak theih lo a om pen. Tua pen kha nin khat tawh a na ta a kipawlpawl hi ta. A cian khat a kihe a pa dong. Mawtaw neu ahi zongin a kimawlna neng khawng biakinn peuhmah kei bang pen nih vei thum vei khawng en giaugiau zel in nu le pate nong hihsak cianga ken bel a pawte na khauh paih loin vik zel kai ve maw. Nan guai, hiah i kimawlna teng pen na teng vo ci zel. Kimawlna khawng e, mawtaw neu nenga kipai i tate khawng thau neng cih khawng e. Biakinn khawng kengsak peuhmah lo ding. Bang pawlpi, bang pawlpi na hi zong na om omna tua pen mangngilh lo ding. Na tate khawng pen tua biakinn pai dingin a Pasian bia dinga pai in, na tate kimawlna dinga a pai, kimawlna hua tenga pansia na paipih na hi lai zang lopi. A kah le zong kapsak ding. Nang hih ci lai ding maw cin nuai ding e. Ahih kei leh khut ma khet ma a om ding a lau na hih leh dingsak ding. Pawlkhatte bangin khan khat a ka koih hi na, tua pen a khan mei ka sumit ngiat ci ve, tua khawng lausak lel ding. Tua pen amau bangmah kumpiten zong a cih nang thei lo maw. Ahi zong a sih a man a lungsim paikhialh nading lianga bel hih lo ding mate tuate. A launa khop maw. Tua pen tua nan a cian kihih to ding e maw. Thunget khawng zong maw pai leng maw pai kei leng bang kiom thei lo hi ei. Kigin ni khawng pai kei vang lak leng maw. I pai zonga i lungsim om nawn lo. Tua ciang na khat peuhpeuh Pasian tawh kizopna. Biakinn pai ning ahi zongin a tua pen a cianpa habit ngeina dan khat, zongsatna dan khat a na om dong pen hanciam ding. Sawm a khat piak khawng zong pen na cil bang pen hampha, pammaihsa ding na hi ve, it zungzung ding. Ahi zong piapia lecin ngeina dan khat pia kei lecin bang ihmu thei lo liang ding cih hong om ding e, tua dinmun dong. I ta i naute pek khat bek ahi zongin a neu ciacia sumpi khesaksak leng maw. A mai nipite pia kei lecin nunu papa sumpi hong ci ciau cin hong ngen ding ahi ve, a pau thei lote a khut hong dawh ding. Khiat hun ta hi a ci uh hi mawk ahi ve. Habit a cian. Piakkhiatna khawng pen i tate dong tak tua dan a cian a pasak ding. Biakinn ahih nak le pen e phone en lo ding cih limlim khawng pen amau khuak a aw tua a om ding a pattah ding. Tua ngiat maw. Ko bang pen zong tam ziaizuai cih lo ahih ciang a khat peuhpeuh muh ka hih ciang ken pen deihsak lua ka hih cianga phone na kelh lua khawng pawlpi mite ka muh leh guai hi lam a mina lo ina guai pulpit lam hong en vo ken ci ngiat. Pawlkhat mi ana thei, mi ana thei lua, tua zana deihsak lua a nei mel lo pastor te khawng hi lo maw, a mu lo hong kinen gengen in a hun a mante cian a man kha sum sangsang peuh le ci pastor. Tua banga pastor sem zong tam cih tak a tam ahi. Na pastor te khawng na tut na khawl dan khawng hong en hong phawk tiltel, hong deihsak mahmah om le pen mi hampha mahmah na hi, a taktak a na muh dah dih lo, na ui phan dih peuhmah lo. Aw, hih zah hong deihsak. I nu i pate khawngin i omdan khawng mah hong en cik pian zo le maw. Sikan kinei zaw deuh veve hi a guai. Tua cianga kumpi nasemte ta le nau khawng hi gam khawng tung le zong maw, zing khawng a tom penpen galkapte tate khawng maw, zing lol khawng zo mahmah i cih pen a taktak a maw sikan khat na khangkhia uh e. Tua pen amau a dinga thupha le amau a dinga hamphatna na na hi khinkhia ne. Tua cianga i nuntakna ah tunin i gen khempeuh Zogam a benglei cinna ahi zongin ah, US gam a ICE te, ICE te vai ninga kipanin a kidop ding, kikep ding dante lungsim ah hong lo, biakinn sunga om dan ding te a kipan i gen khempeuh Topa in ah tuni-in ah a zang siam dingin hong thupha hong pia ta hen. A lamdang takin ah pawlpi mi a na en kha om le zong pawlpi mite a dingin zong thupha hi ding. Pawlpi mi lo a kuamah pek maw, a dangdang gamdang a omte zong hih thute na na zat theih uh leh thupha hong om ngiat ding cih pen tuni-in a thakin ah, tuni-in ah, thupha pawlkhat genna mate tua teng tawh tuni-in ah ken hong gen in ngei hi. I live khahna pen kha khat khit ni 30 ciang ki-delete pahpah i takteh ken ka YouTube ah maw, den lam ni tak lam ciang khawng na ten ni ngei, a en man lo ten YouTube ah zong na netsak vo, TL Mungbawi Official, tua tengah zong maw hong ten dingin ah, la lam, la tawh hong kithei masa hi hangin ah thu lam Pasian na ka sep takteh tua lam, Pasian hong nungtasak zaw leh ka lungsim ah zong tua veina khat om zaw i takteh la sanga thu lam bekbek hong ten den zaw ing maw. Tua i takteh, tua ka YouTube zong, subscribe na meksak le uh cin ah tua ka ten thak ciangin ah thu khawng mata ai kei le khat veivei cimphawng a mata guai, ka nute, ka sungnute khawng, ka nupite khawng kithuahnate khawng i ciangah zong zong cimphawng e nuam cih khawng zong maw, nuihzelna khawng zong ahi zongin ah tua hi thei dan hong hanciam to zel ning ei. Vot mahmah ka puantung silh hi ka silh nangawn tun-ah nak bang bingsuk vavat kei in ah, khuang nim kei in ah, Topa nih i omna ciat hong kem hen la Zomite. Tunin Pasian mah zahtak, Pasian maipha zong tangtang ni, hong kembit taktak ding, ICE te khut sung pan ahi zongin ah, sih theihna ahi zong a tuamtuamte panin ah hong kem thei ding Pasian bek mah hi. Tua Pasian pen i piak ding, tua Pasian pen hun i piak ding, tua Pasian a ding i itsik peuhmah kei ni. Ama ding i itsik le Topa in hong kem kei vanglak le lauhuai lua, lauhuai lua i neih i lam i khol sunsun khempeuh pen sun thu zan thu khat ah a bei a tolmang thei hi ci zong a thakin ah tua kigen ni ei le guai. Topa thupha ci ni ei le i omna ciat ah Topa in hong cing hong kem hen la, hong humbit hong kembit in ah hong lungmuangsak ngiat ta hen aw. Topa thupha.